Thật ra về slow rồi, lâu slow mà chụp. เอกเทวะโดยปัจจัยสัตติมุ่ยประกาศปนอิเตคือธรรมเมริทอต่างหลายจตเจตสิกาคือจตนเจตสักปัจฉาเจตาได้กล่าวกล่าวปัจจยาเฮาเฮาเตเจปัจจัยกายสะดอกกายอิมัสสะนิปเรเจตสะได้กล่าวมุนปัจฉาเจตวะเสนเนโดยอำนาจในปัจฉาเจตปัจจัยรูปเจปัจจัยดอนเนียมมุ่ยปัจจัยดับประบุญฉวัฏโทนิปวัตติยังสัตตานังวิญญาณเทโตนังปัญจารมณานิจะปัญจวิญญาณวิทยาปริจิตตวเสนเนเตเอกเทวะรูปังเนมัสสะปัจจยาเฮาเตรอบประบุญรูปเจียปัจจัยดอนเนียมโดยปัจจัยสติมุยปนอคือวัฏฏตังลายประมุยพองวัฏฏตังลายประมุยนุคือจะเข้าสาตะเทียนะจิวหากายวัฏฏได้กาลังดาวមានអតីតប្រវាងកន្លងមួយហើយជាមជ្ឈមាយុគៈក្នុងចំណោមមន្ទាយុគៈអមន្ទាយុគៈមជ្ឈមាយុគៈនិងហតយវត្ថុដែលកើតឡើងដំណើរនឹងចិត្តមុនមុនដែលមានបដិសន្ធិជាដើមនិងហតយវត្ថុដែលកើតឡើងមុនក្នុងពេលក្រោយពីនិរោធសមាបត្តិក្នុងពេលក្រោកពីនិរោធសមាបត្តិនិងហតយវត្ថុដែលកើតឡើងដំណើរនឹងចិត្តទី17ដែលរាប់ពីចុតិចិត្តក្នុងពេលរៀបចុតិដល់វិញ្ញាណធាតុទាំងឡាយ7ផងក្នុងប្រវត្តិកាលដោយអំណាចនៃវត្ថុបរិជាតបច្ច័យអារមណៈទាំងឡាយ5ផងជាបច្ច័យដល់វិញ្ញាណធាតុ5ដោយអំណាចនៃអារមណអារមអារម្មណ៍បរិជាតបច្ច័យ19រូបង្រីរូបបច្ចយោហន្តិជាបច្ច័យនាមសដនាមឯកធាវៈដោយបច្ច័យសតិមួយប៉ុណ្ណោះអិតគឺឆវត្ថុនិចៈរីវត្ថុទាំងឡាយ6ផងរីវត្ថុទាំងឡាយ6គឺចក្ខុសោតៈធានៈជីវហាកាយវត្ថុដែលកើតឡើងដោយមានអតីតប្រវាងកន្លងមួយហើយជាមជ្ឈមាយុគៈក្នុងចំណោមមន្ទាយុគៈអមន្ទាយុគៈមជ្ឈមាយុគៈនិងហតយវត្ថុដែលកើតដំណើរនឹងចិត្តមុនមុនដែលមានបដិសន្ធិជាអរគុណរតនីនិមន្តគ្រូសាធុសូមអរគុណទៀតសាធុសូមអរគុណលោកម្ចាស់ណាសំណមស្ការមកជាប្របអង្គសិក្ខាបទជ្រះថ្លាសិមរានពញោមប្របពស្លេកគណាយកដល់បច្ចេកូនគេមិនសមញ្ញោមជាប់នាមជាបច្ច័យដល់រូបមានបច្ច័យគឺបច្ឆាជាតបច្ច័យនៅនេះចូលដល់ចំណុចទី4គឺរូបជាបច្ច័យដល់នាមមានមួយបច្ច័យគឺបរិយាជាតបច្ច័យឬចង់ហៅថាវត្ថុបរិយាជាតបច្ច័យរូបសម្ដៅយកវត្ថុរូប6មិនសម្ដៅយករូបទាំងអស់ហើយវត្ថុរូប6គឺណែកាយវត្ថុសំទោសចក្ខុវត្ថុសោតវត្ថុឃិនវត្ថុជីវវត្ថុកាយវត្ថុមិនអង្កាយវត្ថុនេះរាប់ពីណាមកយើងរាប់ពីមជ្ឈមាយុគមន្ទាយុគមជ្ឈមាយុគហ្នឹងគឺសម្ដៅយកតេតេខណៈរបស់រូបយើងទៅតកតងរឿងបរិឆេទទី4វិញកន្លែងនេះអាយុរបស់រូបអាយុរបស់នាមអាយុរបស់រូបនៅ
Không bỏ được chat thì bốn vị thầy bỏ được chat cứ miền ai dụ bỏ rộp chế tu tâu tổng áo miền đập bờ khả nạ chất rộp rứ à rộm nó rộp và rộm tạm bánh chất vía nó lật nó đò chất rồi lật đó đập bờ đó dịp lật đó đập bờ chất mình là ngọt sạp đập vật chất bán phơ ca chấp khang à rộng mối từ rụt à rộng năng chẳng biết mà chỉ mê dụ cả năng cứ thể tệ phần nạ xin đa dụ thể tệ phần nạ rộng bỏ rụt màn tiê dụ cả màn tiê dụ cả ô bà tệ phần nạ thể tệ phần nạ phèng kệ phần nạ phần ta ô bà tệ phần nạ thể tệ phần nạ phèng kệ phần nạ nấy chia phần nạ rộng bỏ chất mình là miến bay là nụ khẩn nát miền môi khẩn nát thông chẳng đập bằng phần khẩn nát thông nâng rụp nâng rồi lật mà đỏ rụp lật nó rụp bà rộng xin là rụp bà rộng rụp bà rộng có chẳng và xa từ rụp nâng có chẳng ai dạy tên là khẩn nóng ai dạy tên là khẩn rốt mình đò nông cả đà trong cả đà nắng miền này ta mà chỉ về cả nó cứ xa sập cùng bốn ở nụ khẩn nạ nếch chỉ thể tệ khẩn nạ được bỏ rụt chúng ta phải nhập về rụt cả rộng nó vật thổ rụt cũng cần nâu process rồi hô nó chọc và nắng bạn chọc bị thuyền nó rồi có bị thay nó chọc có thuyền rồi bị thay sau đó thuyền được thay kia là thuyền được thay chỉ là hai thuyền được thay cái thuyền được thay đổi cái niệm rồi trở đổi niệm thay chẳng có làm nào lời này nếu khi nông mình nô thuyền hạ thì dạng vật thốt mình rõp được cho nó tê mỗi thông mì rõm thì bế mình rõp mà chỉ mê dụ cá mang tê dụ cá nữa à mang tê dụ cá nên là khi nông mình nô thuế rồi hạn thì giờ vật thổ đôi vật thổ phạm hàng đàm để vật thổ phạm hàng đàm để vật năng mê riêng vật năng lại sống mai vật năng thế nào bị năng tham đại vật tử nhôm sắc sam bị ai dạ đọc ai dạ tân đọc bí rư cơ nhôm sắc sam bị thiệt đập bảy tại không bỏ để chạy thì cũng vừa nó chạy tường rừng nắng nhôm nông dân bà dân bà chụp xác ai giờ tình lại chạy không bỏ thọ sao được bỏ thọ chạy không bỏ thọ chạy không thiệt tốt xâm tốt chạy không thiệt tốt rụp bị thiệt đó chạy không bị nhìn được thiệt tôi chỉ chẳng nơi khang đàm pram chạ khổ bà sát chạ khổ bà thổ nế chạ khổ thuyền chạ khổ thiệt bây giờ là thiệt biết chạ khổ thiệt nhưng cầm chơi chơi thiệt là bày chạ khổ bà sát chạ khổ bà thổ chạ khổ thuyền chạ khổ thiệt mới tiếc đó này buồn nó ăn thó cứ tầm mỗi tại chạy hộ và sát mỗi ai sensitivity nữa chạy hộ và sát chạy hộ và thổ rồi chạy hộ phía phía sau lấy cái nó hào khó khó như đấy ai đồ yê đồ thang đồ bồ đi đồ chẳng tam bảy nhật thiền đó vật thọ của rễ chia tập bảy trái chả có vật thọ nhưng sắc sanh tam muối chết tổng tổng buồn đi đó chết tổng buồn ấy chlong cạn vì bảy trái số bạn vào hai thay mấy
ឆ្លងកាត់អំពីបរិច្ឆេទទី7អាយតនៈ12ហើយថ្មីថ្មីឆ្លងកាត់អំពីធាតុ18ហើយថ្មីថ្មីពីបរិច្ឆេទទី7បានប្រែភ្លេចអស់ហើយចង់រៀងសិក្សាពីចំណុចនោះមកមកដល់មេរៀនដែលកំពុងរៀននេះស្រួលងាយស្រួលមិនពិបាកវត្ថុបុរេជាតាបច្ច័យបច្ច័យនោះពលបន្តក្នុងនេះអរេបុរេជាតាបច្ច័យរូបជាបច្ច័យដល់នាមកន្លែងនោះដែលញោមច្រឡំថារូបដឹងដែលមនុស្សទូទៅច្រឡំថារូបនឹងដឹងរូបនឹងសោយអារម្មណ៍រូបនឹងទទួលការឈឺចាប់រូបនឹងចេះអីណាចេះអីសរូបរូបអាចលើកបានស្អីបាននិយាយបើកបាត់បានបើកភ្នែកបិទភ្នែកបានសិតរឿងរូបហ្នឹងខ្ញុំថាអញ្ចឹងហើយរូបដឹងរូបយ៉ាងនេះរូបយ៉ាងនោះរូបឈឺរូបកដៅណាដែលគុណកំពុងតែគ្រុនយ៉ាងដែរជាដើមហ្នឹងថារូបរូបកំពុងតែឈឺជាដើមហ្នឹងសម្គាល់បានជាទូទៅគឺអញ្ចឹងសម្បីតកានិយាយចង់មេរៀនយើងថារូបមិនដឹងរូបមិនដឹងរូបមិនដឹងនេះការយើងនិយាយតែសម្រាប់ញោមអ្នករៀនបានថាអញ្ចឹងប៉ុន្តែការសារអារម្មណ៍ពិតប្រកបខាងក្នុងក៏នៅតែរូបដឹងដែរมันងាយដែរតែញោមមកលោកម្ចាស់មិនរៀនទៀតអត់ទេឈឹងតែម្ដងខ្ញុំថាឡើយថាដូរថារូបហ្នឹងមិនដឹងសម្បីថាពាក្យហ្នឹងក៏មិនចេះនឹងមានប្រសាសន៍មិនចេះទាំងមានទេរនិកាក៏ពន្យើងបានគ្រាន់ជាលោកម្ចាស់ដែលមិនរៀនយើងគ្រាន់បានគ្រាន់ជាញោមដែលមិនបានរៀនតិចគឺបានចេះថារូបមិនដឹងរូបមិនដឹងប៉ុណ្ណឹងដែរតែការសោយអារម្មណ៍ប្រកបបែបគ្មានហេ feel នឹងវាមិនទាន់ត្រូវហេផ្អល់មិនទាន់ត្រូវតែថាចិត្តថាថាចឹងប្រន់បានដែរចិត្តថាដែរនឹងអាឡើងក្រន់បានចិត្តថានឹងហើយដែលគ្រោះថ្នាក់ចិត្តថាទៅស្មានតែខ្លួនចេះស្មានតែខ្លួននឹងបាននេះបាននោះអីចឹងជាដើមទៅគ្រោះថ្នាក់ទៅវិញទេប៉ុន្តែយ៉ាងណាបើថាហើយมันនៅចាប់ត្រឹមប៉ុន្តែថាហ្នឹងបន្តទៅទៀតឲ្យឃើញដូចថាហ្នឹងអាហ្នឹងជារឿងល្អកណ្ដាលច្រឡំកន្លែងហ្នឹងច្រឡំកន្លែងចំណុចទី4ហ្នឹងរូបជាបច្ច័យដល់នេះសរុបសេចក្តីមកយើងហៅថាធម្មជាតិច្បាប់ធរច្បាប់ធម្មជាតិនៃបកាតសัพเพធម្មាអនត្តាទីដំណើរវិញចាឯដំណើរនេះដំណើរប្រព្រឹត្តទៅក្នុងបញ្ចវការភូមិមាន3ខ្ញុំកុំភ្លេចកន្លែងចំណុចហ្នឹងសត្វមាន3កំណើតមាន3ភពភពតូចភពធំមានណាណាម្ដងភពណាអាណាតូចអាណាធំហ្នឹងជាចេះរឿងបញ្ចវការភពរូបខន្ធវេទនាខន្ធសញ្ញាខន្ធសង្ខារខន្ធវិញ្ញាណខន្ធហៅថាបញ្ចវការភពឬបញ្ចវការភូមិខន្ធ5ភូមិដែលប្រកฤตប្រព្រឹត្តទៅខន្ធ5គឺកាមភូមិ11និងរូបភូមិ15នឹងគឺការបញ្ចវការភូមិនៅក្នុងរូបភូមិ16ហ្នឹងមានអសញ្ញសត្តភូមិមួយគឺឯកវការភូមិមានតែរូបខណ្ឌមួយឯងអសញ្ញសត្តសត្តឬអសញ្ញសត្តភូមិហ្នឹងហើយបានអីទៅភូមិ31ភូមិនៅឯកវការភូមិមានតែរូបខណ្ឌ
ឯរូបខណ្ឌហ្នឹងវាតើមានតកម្មមកជារូប17ហ្នឹងឯងដល់អរូបភូមិ4យើងហៅម្យ៉ាងទៀតថាយើងហៅមួយទៀតភូមិភពមួយទៀតថាចតវោការភពឬចតវោការភូមិมันមានរូបខណ្ឌនេះមាននាមខណ្ឌ4เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณគប3អ្វីដែលយើងកំពុងសិក្សានេះកំពុងនិយាយនេះនាមជាបច្ច័យរូបជាបច្ច័យដល់នាមនេះសម្រាប់ទៅក្នុងបញ្ចវោការភពទេឬផាតភពណាខ្ញុំចង់តែចែកទៅណាទៀតអនុគប10មក10ស្អណាណាកន្លែងនេះប៉ុណ្ណាហើយតកតងរឿងការប្រព្រឹត្តទៅខ្ជិលរៀបរាប់ច្រើនប៉ុន្តែរៀបរាប់ច្រើនណាខ្ញុំសិក្សាពីកន្លែងហ្នឹងទៅសិក្សាពីឥន្ទ្រីក៏យល់បានដែរខ្ញុំឥន្ទ្រី22ណ៎ខ្ញុំឃើញចក្ខុឥន្ទ្រីយ៉ាងសោតឥន្ទ្រីយ៉ាងឃានឥន្ទ្រីយ៉ាងជីវឥន្ទ្រីយ៉ាងកាយឥន្ទ្រីយ៉ាងណ៎ណ៎ចក្ខុឥន្ទ្រីយ៉ាងឃានឥន្ទ្រីយ៉ាងណ៎ណ៎ណ៎ណ៎វត្ថុរូបឥន្ទ្រីដែរឥន្ទ្រីណាជីវិតឥន្ទ្រីយ៉ាងណ៎ណាយើងក៏មិនចេះជែករឿងអត្ថឥន្ទ្រីយ៉ាងបរិសន្ទ្រីយ៉ាងជីវិតឥន្ទ្រីយ៉ាងណ៎ឥន្ទ្រីរូប8ណ៎ទ្រីរូប8ណាហើយញោមមកសិក្សាអំពីរូបជាបច្ច័យដល់នាមកន្លែងណាកាន់តែជឺកាន់តែភ្លឺកាន់តែចេះកាន់តែយល់កាន់តែច្បាស់លាស់កន្លែងហ្នឹងបញ្ហាធំមួយទៀតទាំងអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាទាំងអ្នកខាងក្រៅសាសនាបញ្ហាធំមួយទៀតសម្រាប់ហ្នឹងក៏នៅអញ្ចឹងដែរអ្នកក្នុងពុទ្ធសាសនាក៏នៅតែអញ្ចឹងដូចគ្នាដែររឿងអីរឿងរូបហ្នឹងដែររឿងអីរូបមានជីវិតជីវិតហ្នឹងមានធម្មតារូបខាងក្រៅដើមឈើដើមក្លោបដើមស្អីហ្នឹងចង់ប៉ះទៅស្ញប់អីម៉ារីប៉ះតើតើណាមានដើមឈើប្រភេទច្រើនវាតោងអីទៅប្រថាដូចដឹងចឹងដូចដឹងថាភេទច្រើនមានញោមម្នាក់មួយមករៀនយើងរាប់ឆ្នាំដែរចេញច្បាស់ហើយញោមនោះសម្គាល់ថាដើមឈើនោះមានជីវិតថារូបនោះសក្សាមពីគេថាដល់និយាយទៅគេចោទថាបានរៀនតាមរយៈរូបបរិច្ឆេទនោះរៀនជាមួយបងអូនសានសជាអេកុំបាច់មកកហកមកសានសជាណាភ្លឺដល់ម្លឹងពេកហ្នឹងទៅបីថាគេមិនចេះមិនដឹងអ្ហ្មេចអារឿងបរិយ័តហ្នឹងវាមិនច្រឡំឯដល់ម្លឹងអេកុំបាច់កហកមាននៅកុំបាច់កហកគិតខ្លួនឯងស្អីខ្លួនឯងចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងចុះឡើងថាខ្លួនឯងពយល់នឹងរាប់ខែនិយាយពីរឿងហ្នឹងឲ្យតប៉ះមេរៀនតាក់ទងរឿងរូបហ្នឹងជជែកពយល់សំណួរហ្នឹងសំណួរចាប់ប្រាំទងសំណួរសួរទេប៉ិនពយល់មិនព្រមទទួលយកមកដល់សប្ដងថ្ងៃហ្នឹងឈប់រៀនហ្នឹងដោយសាររឿងអស់ហ្នឹងផងស្ដីឲ្យថាឲ្យរឿងហ្នឹងសំគាល់ថារូបហ្នឹងមានជីវិតដើមឈើស្អីស្អីស្អីស្អីទាំងអស់ហ្នឹងសមមានជីវិតដែរហើយវាតកតងនឹងលោកសង្ឃភិក្ខុសង្ឃនៅបួសក្នុងសាសនានេះក៏ដូចគ្នាយ៉ាងដែរតកតងពីរឿងវិន័យបញ្ញត្តិនៃតកតងរឿងពីចគាមភូតគាមអីនេះព្រះអង្គលោកកបកបៃវៃម៉ាំងណា
cặp bị dạ và thổi là này nó tựa tồn ở đường là chơ sẽ sẽ tay và đọc đây là prop chơ miền phụ nhận đỏ ấy nó hay tất là dùng quà là làm chơ nó miền chỉ vật đài chẳng vào nữa vậy tận nhận buồn năng hăng và đầu tình chẳng ra bất cả lại nó sẽ rồi thế chỉ vật từ rút dễ ý sĩ chỉ vật từ rút cứ chỉ vật phê chỉ cam mà chỉ rút đạp bầm bầy nó miền chỉ vật từ rút nó mình cho đàm chờ đàm bầy nó miền chỉ vật từ rút đây miền cam mà chỉ rút đây vậy ta phải đăng án này phải bỏ này chỉ này miền cam mà chỉ rút đấy à. Cam mà chỉ rút miền tại khả năng cao đồng bí bị bạc để sanh thị vật thổ rụp của môi chỉ đạo nó năng cam mà chỉ rụp và bên đó hãy cam nó thì cam và thì cam và đồng bì chất mà phê pram nó là dài tôi chỉ cam mà chỉ rụp chứ nằm sớ miên cam mà chỉ rụp đó như ta bắt chọn lại nó sẽ tương đương rụp rụp chưa bị chạy đa niệm rụp chưa bị chạy đa niệm ai chỉ làm đố chỉ hiệp rập thì cô đơn niệm mau dùm ở chỉ làm già phần bị chạy làm lực chủ thì chạy chế mình là dễ bước sửa đại chỉ làm không được ở như thế phần thà nghĩa chỉ làm mà mê điên vậy còn lại nhau hai ta còn lại chỉ làm thế đó thăm là rụp rồi bỏ tham ở chiết niệm năng rupa như vô ca rập phúng và prật trai niệm năng rupa và prật chung khởi địa chẳng ăn với tôi rồi đã lấy ê cái vô ca rập phúng bắt lời ca niệm ta rupa và prật tự bàn miền chi vật ở nó à sai nhà sát tập phúng nó còn độc độc đội tâm thamó bên miền chi vật rupa nó không nồng và để sẵn thị thì khám và đời lái chạy tập vô ca đập hôn mình trơ ca rụp ấy trơ ca tình niệm mà miền vật thổ miền tạ tây tạ cám nấng rộng khăn ông chạy tập vô ca đập hôn tây tạ cám vật thổ nâng rộng trơ ca bay đi đời lái khăn ông ê cập vô ca đập hôn trơ ca ta tây tạ cám ở miền vật thọ ở miền là ram ru đây ta cam ai cái vô cả đập phun chạ ta vô cả đập phun tra ca tập pí ở đây ta cam nữa là ram pan chỉ vô cả đập phun tra ca bảy tra ca ở đây ta cam vật thọ nè và mùi nè phùng riền nè nữa á ram nên sẽ ta hẹn thọ bệnh chạ thì mê riêng năng căn ta sẽ bạc căn đập lưu tớ về chỉ làm giang chẳng thì chạy tạm na các bạn đây đây không còn na tham ác xong còn ma tô và bậc cai thô mơ không còn na tham ác và bạc thế chả nè ai lực hạt phò mà cục cục năng bà ai bậc thêm còn na tham ác lực hạt phò bên trái này tục chưa nè trong miền bật đạp cà phê cho nên trong bàn mình sợ bỏ mình bà ấy, mình rê mình prom đúng không prom vậy mình là bà ấy. Tàu hay tàu hàng chẳng có lại nhưng chỉ làm cái đây mình chỉ làm cái đây chỉ riêng bà to lực bà to tiệt thì cha na to tiệt tới mình chỉ đừng bà khom rồi mình bà khom ấy phần tại còn mình chạy tha ban trâm tại bị cô tê phần tại cả bật mình bà bật tổ bản tê chưa biết sai rồi nhiều ôm rồi bây giờ chưa khôn này gặp ông à biệt gặp ông chư trẻ sai chữ rụp mình đăng á sai chữ rụp mình đăng chứ mà chạy con cơn mà bị ấy, con cơn mà bị ấy, mấy hai tập cơn nó,
body ache นะกรุนน้องเงี้ยกรุนยอขดาวขลุ่นในจีดามาไปไอจัดที่รูปน้องไอ้ไม่ก็ชื่อไม่ก็ตัวเงี้ยตัวยอภาพทับเปียรับปักกายประสาทปะทวัยอ่ะสมโตอ่ะเปาเตโจสมโตปะทวัยเตโจเวโยเนาะปักตบมาเพลิงเวลางคลังเตอตึกไปโจมาตึกนี่มันปักตบเตปันตาไปเทียดเธอเอาเทียดใบจังเทียดจวบเทียดต่างบุญต่างกลุ่นไอเนาะมหาพุทธรูปสาคมเนี่ย work together เนาะอาเตโจเทียดเวลางคลังมาตึกนี่เป็นโลมาปักตบนังกายประสาทบอดี้แล้วก็เนี่ยริญญาจังเต้าโดยเจรูปนังดังรูปนังชื่อปัญหาตัวชื่อตัวดังถักกรนถักกระดาวถักไอ้น้องคือกายประสาทจิตตุกเวทนามาดังญาเนี่ยกระดาวไอ้จังเต้าไอ้สัพตะกรบไอ้จังมาเนี่ยดังจังเมนตาทารูปมันดังอย่างนะเมนเรื่องจัดอันนั้นรูปชื่อจังประกาศรูปไปนามดังไหมปมชื่อต้องกระดิกออกมาใช่ไหมชื่อกระดิกรูปมาชื่อนะใช่โยบานนะโยมบานเตบานก็ให้ทำไอ้บานก็ให้บานก็ให้ยุติจังเพื่อขณะเยียกายจะนั่งให้เนาะนั่งไปใจให้จะตพอดดัดก็ให้ดัดก็ให้จะเพื่อขณะจังเยียกายสวรรค์ตกใจจังโยรก็ให้มันโยรก็ให้บานเรียนให้จะเรื่องใส่กันนั่งจะต้องเรื่องการมันประบาเตวัตถุรูปประมวยชาติดอลเนียมจะเขาเทตโตรูปประเทตโตรูปวารมจะปะจะเขาประสาทปงกาติจะเขาวิญญาณน้องไอเนียมเจียอัสราเนียมเจียปัจจัยดอลรู้อรูปเจียปัจจัยดอลเนียมคืออย่างไหนไอไอปราศรัยเราบัสันเจียยมสัตตาเมรินพิจาพิมสัลไม่เนี่ยอรูปอะไรเนี่ยถ้า conditioning state นะจำไหม conditioning state รูปเนี่ยรูปเนี่ยวัตถุรูปนะ conditioning state ดอลเนียมในการกลายเนาะ conditioning state นะจะนำอย่างเช่นไรนะ condition ปัจจัยเนียมจะปัจจัยรูปจะปัจจัยดอลเนียมเนี่ยเจริญภาษาเตี้ยนอารมณ์จะรู้ว่าเจริญติดภาษาโทเจริญมัดปีมัดบุญดับมัดเจริญดักเมนารินจมบุญเจริญเปย์จังสรุปสิกได้มาพิจารณาเต้ก็หลายเมรียนน้องกว่าเรียนตรองก็หลายอย่างเต้ให้เรียนตรองยังจุมกว่าแล้วก็หลายอย่างเต้ถ้ารูปน้องดังเจ๊ดังจอกชื่นเจ๊ชื่นจอกโยมจะเมื่อและคณะและคณะที่จะตกะระบารูปจะรวมจังอ้อรูปจังไปผมไปนังยังเหยียดจะรวมนังอานารามันนะนะอนารามณะอภิเษกตะอนารามณะเจอาการะประกาศเลยเยอะๆให้ความพาลมีนกาใบเคลียปลายปลัวจิเลขณะใบเคลียปลายปลัวจิเลขณะนะเนยเจนปิคเนยเนยเจนปิคเนยรูปปัจจุบันเนี่ยเมื่อตัวจอกเนี่ยเป็นเนยได้ได้ได้ได้เนี่ยเป็นได้มาคุมเปล่าเทียดแล้วเมื่อตัวจอกเนี่ยสัตว์ประหลาดตึกนั่งประดับสามประดับจวบอัดได้ยงเคยเนี่ยได้ใบกระหายเนี่ยอัดตึกประเด็นแบบนี้สามมาตัวอัดมาตัวจวบปัญต้าเนี่ยเจนแบบนี้จะกิดจะฟังสั้นจะกลางนี้หรือบารูปบารูปบาสั้นจะเนื้อจวบคณิสอัดตัดยมสลับอ่ะขมิ้นกาบีบวัดขมิ้นกาทมทวัดเอ๊ะจะรุงามาจับประดามประเด็นสันติมาสมกมาโตตึกมาดำหนักก็เลยนะเอสเอสเอตึกเลียงจานตึกเอเป็นไรทำมาจากกะหรือแหละเอ็นนะเอสเอนั่นนี่จังไปนะได้ไปเมียนสเปย์เป็นจังจะรีทมถอดมาเป็นน้องมาบายทีเดียว
chắc ạ nhẹ trên việc này chỉ cần nếu có nắp càng nhiều là đủ Anaramana Abhyagata mình đang là Ram chi Abhyagata thó mình chỉ có sao mình chỉ ạ có sao mình tha bị bạ mình chỉ bị tha bị bạ bạ mình chỉ bị bạ chia rút áp chia cái tạ thôi anaramana mình đăng nơ ram tê rong nó cả đăng tâm mẹ già ở đăng kia miên bình nhiên chỉ hạt chất bình mà đó đó nó mới cả rụng sống bay ta phát ta rụp bắt họ rụp bóng đôi thầm ảnh luôn ai mà bị ná cáp bắt ta bông lái nó bởi cái đại sản thị nó ta bệnh sản thị nó cáp mà bị nó cam hay bắt họ rụp trong phẩm môi nó kia cam phẩm hệt cam mà chỉ rụp ấy cáp bị niêm nó mà bình tệ đó là cáp mà hết phần lất niêm nó bình à, bạc niêm bạc tục mắc à, bị hạ sập thằng ấy nó bắt họ rụp phẩm môi nó bạn miền vật thụ cứ chạy khổ và xa đó nhiều ngực ngực này mờ mờ thấy đấy bạn miền sao tập vật thụ cứ sao tập và xa đó nhiều lắng ấy đã bị lưới đấy đời mà không có đà đoàn ấy nó yêu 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 đôi gì tình nuôi chán đấy bạn đang ở đây bạn ta bị cát vì tập bông nó bị niềm đằng đây nó vì tập bình tâm mà tập bình tâm mà anh nhầm mình nhập vào trái xa chết ở vào trái tại chết ở bên trái anh em mình nè là hạ chết ở bên trái nè vật thọ và rê chết là hạ chết nè cái này hạ từ giả vật thọ đấy nó vật thọ rụp tầng ác nè na môn cái nè cái này hạ từ giả vật thọ nè môn cái nè chạ khổ vật thọ sao tập vật thọ của man thăng ai của man sa pa đa cái mà bàn bàn process bàn cá bạn cam nó phải lật rụp ở nó phải to mau đó là bên nó hay chỉ là bên nó hay vì còn lại là ạ có sao ấy mà mình thua ạ có sao bị bạn biệt biến má nè chạ khổ vật thọ biệt biến má chạ khổ vật thọ mà đang nghịch nghịch này nghịch bị gần nạt má nè à, lâu lại nâng tao mai đâu thật si và chăm thằng ngày là lê là lô là lia thiệt đời sọ ngoài nế rồi ạ có sao nhưng tất cả ba hàm mai thôn thôn nhá nó rương ba dương thế mẹ rương hoa mai nó à đây cả ra ok cả ra ok khang ấy dân tao kì lên lên sắc ai cho cục cả mùi kê đá á kê cho tự trọ thông ta ram tao rư à khá là kì tục sẽ chăng mà về ạ có sao biết biến ngực này chứ cả nạp chăng mà thì ho lòng thì chị thì cần là để mà nó thì họ lạ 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 tệ tông rướng chết nó ngay hàng cầm nó từ đệ sân thị tôi về cái chất đọc bằng buồn dương riêng phim sân mới nhô nhô ôm đồng mẹ rồi nó bắt tệ buồn nó chạm phim sân mới nhé à. Ca mà chỉ quan đập môi ca mà chỉ quan đập môi đang cạp tơ cạp mà đang slap đang cạp đang vơ tơ vơ mà nè seven sukati nó seven ca mà sukati thu tơ sixteen rupa ram ấy chế đam nó rupa phum đập môi nó vì mà sao mình riêng về đường nó mà lịch bà rõ ra mày mày à, lịch gặp lịch bậc cải hàng lịch bậc cải hàng lịch lịch bậc lịch chứ bậc bậc cải đấy đường lịch chứ bậc hà pra việt là bậc cải đấy tham bậc triệt hình chứ bậc cải hàng thứ ba bậc cải hàng cải chẳng rúp lẽ cả nà thì chạy tất cả là bỏ rúp buồn lắm chạy mơ tới chạy hai rụp à. Bà xong sai rụp xe trên cho hỏi nhé rồi nha hai con đang mê điên điên của con đang bà than ở đây chứ rụp chứ bà chạy đó niếm cư vật thổ rụp của mỗi nắng rồi bà chạy mỗi vật bổ rê chết là bà chạy đã đập chuộc niếm áo vật thổ bổ rê chết là bà chạy
nó chạc hộ vật hộ vật rê chết vật chạy nắng nó mà cả chạc hộ với nhiên nó à sai nâng rụp nó đàn hà rụp nó mà cả liếm nó cứ miền này thành chăng và miền chạc hộ và xa nó chạc hộ với nhiên cả tàm ná đạ mà vô rụp bà rong bà mà chạc hộ và xa nó ngực chân nó là miền chạy lừa miền này thla phá hạt cả chạc hộ với nhiên nó tê nế chẳng tam thuyết chỉ bị sai phanh nhật thuyết cái đây mà nô thuyết vẫn là dân dưới tập phanh nhật thuyết môi trong phật tử tự bán là sai buôn giang là four condition four condition đó từ ca sai môi condition four nó sai môi cứ chạm khẩu phật sản là ai rứa có vật thổ nó chạm khẩu vật thổ là ai môi tivi ruparam nè tivi bay attention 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 cứ has a mình sẽ cài đặt chế sắc nó cả bắt tục nó phát xạ nó bắt tục nó attention này à vậy chân nè mình sẽ cài đặt chế sắc attention nếu bắt tục phát xạ nó cả bàn tay hai bảy thì bốn sẽ phần lư light light mình làm cái light à, bạn miệt buồn năng thế chạy khổ thuyền năng vừa ăn tọt process năng ăn vừa kề no process sao tự thuyền còn chẳng buồn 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 rồi khi bạn buồn khó khăn này bạn có tô bạn đi xe mà trái khó khăn này space bạn có tổ bệnh sĩ bệnh trái bao nè thấy nó ấy smart sampatta nó nè rup à pi đấy sampatta mình là bắt tục khang chứ bài cọp này mở lên khơi nha tìm lấy cho mày cọp bậc cọp bậc từ đa thì chuyện đấy sẽ đạp lên lừa vào làm sao mày anh đi á thì chẳng ngại asampatta nó chẳng ngại mà cho mà bốc mà chứ lên khởi vậy nhai vẫn là cái nào bị nắng cao nằm mà chết căn là o nó khiên là bà xa đi khiên là bà nằm mà có ba tích nắng căn là lần nắng căn là một căn là lồi nhá mày đi nè ấy à chi và hai và nhiên đấy ta là pa selva tức mọt năng máu nè pa cà tô bà nữ chai bà chi và hai và nhiên đấy cứ tức mọt nè bà ạ tức mọt ạ ngài nhè nè bốn bốn thuyền năng phát tầm miên bà kê chăng nó pram thuyền năng à cài vì nhiên đấy vì chừng ngái vì mình lo khơi vì chừng ngái nè thôi sẽ xa vì chừng ngái tiếp vì chừng ngái sát là mơi mà nó ở ai thế rồi chập cướp rồi bạch pháp ở nơi bán là mơi đấy, tạm thuyền mùi mối bạc tục chẳng trời cá buồn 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 for condition bán tạm thuyền mùi mối về process tới và quả thọ rút ra mồi lại à, dạ vật hỏi nữa đây kia nó rừng của bạn sẽ mọc xa mai chuyện vật hộp xây thiệt à, phần của bạn mạnh dễ thì cho hạ thì dạ vật hộp chiêm mà cả đạp cả bị chiêm nữa ta chiêm sẽ chiêm ngọt còn lại hạ thì dạ vật hộp này còn lại sẽ mọc xa mai nha nhẹ nhàng cho nó mình dễ bị mặt đó bạn nè chẳng phải công gì gì một số này phải công gì gì đó đằng đá gì đấy non hạ tự dạ bật thọ này bay khó khăn này được bao hà bị lơ bao cái bay là mỗi chạ khổ bật thọ chạ khổ thuế chạ khổ và xa bay đang tầm mùi rồi bao tầm mùi ở ông thọ cứ chạ khổ xa đây là non hạ tự dạ bật thọ hạ tự dạ bật thọ xế mano thuế rồi cả hạ tự dạ thuế xe mano thiết rồi cả hạ hạ tự dạ và sạp xe tôi bảo bài này rụp mỗi niềm bị mano thuế
អង្គធម៌គឺប្រវាងកិច្ច19មនោទ្វារអេអានឹងហៅថាស្អីទៅហតយៈទ្វារណាយើងហៅតាមតាមហ្នឹងហតយៈទ្វារមនោទ្វារហតយៈទ្វារប្រវាងកិច្ច19ហតយៈវត្ថុឈាមមកក្តាប់មកក្តាប់ញោមឯណានេះស្លាប់អីកូនចៅងាប់អីលេងបើមើលលេងចុះងាប់ភ្លាមភ្លាមហ្នឹងបាត់បេះដូងខ្វោកមើលហ្នឹងក្នុងអាហ្នឹងមកក្តាប់ហ្នឹងកកហ្នឹងហ្នឹងហ្នឹងហ្នឹងហាត់យកទៅហើយមិននៅរហូតទេបាញ់ចូលភ្លុកហតិយវត្ថុបាញ់ចេញទៅវិញលែងហតិយវត្ថុអញ្ចឹងអាស្រ័យឈាម body បាញ់ជិញបាញ់ចូលបាញ់ចេញបាញ់ទៅចូលទៅហតិយវត្ថុហើយប្រវាងកិច្ច19អាស្រ័យអាហ្នឹងឃើញទេតែគៀងបេះដូងងាប់តែហោអត់ប្រវាងតែអត់ប្រវាងបានហើយតែប្រវាងអត់ work ចុតិមកកាត់ពឹបតែហោខ្លាំងអីញោមខ្លាំងទៀតទៅអស់ចាយអែងណាសតាប្រេសដិនសតាស្អីនាយករដ្ឋមន្ត្រីសតាអង្គរៈការពេលហើយអតិយវត្ថុគៀងតែហោដូចគ្នាណាបាទអីអស់ចាយងាប់ងាប់អត់ឡះណែតែឈាមនឹងលែងបាញ់បាញ់ចុះទាំងបែបនោះហាក់អត់ថាងាប់អារឿងងាប់នឹងវាខ້ອຍស្រួយនិយាយនាំទៅញោមខ្លាចណែពីមួយទៀតមโนប្រសាទគឺមโนធាត3អានេះអាត្មាខ្ញុំកណាហៅឲ្យងាយយល់ណាតែច្រឡំមកខាងនិយាយរកខ្ញុំក៏ណែនិយាយចឹងមโนប្រសាទមโนវត្តអហតិយប្រសាទហតិយវត្ថុណាហតិយទ្វានិយាយចឹងហើយងាយយល់ទេប៉ណ្ណហតិយទ្វាហ្នឹងគឺមโนទ្វាហ្នឹងឯងអញ្ចឹងក្នុង3ក្នុងចំណោមនេះមាននាម2រូប1រូបគឺឈាមមកក្តាប់បាញ់ចេញបាញ់ចូលមិនអញ្ចឹងណាហយវត្ថុហតយៈទ្វាគឺប្រវាងកចិត្តមโนទ្វាហ្នឹងគឺប្រវាងកចិត្ត19មโนធាតដែលតួជាប្រសាទហ្នឹងគឺមโนធាត3នោះបញ្ញធាឬវចនៈសម្បត្តិឆានៈហ្នឹងកាលណាចិត្តតាមបញ្ញធាគេអត់ work គេមโนធ្វើការឲ្យមโนធាគឺដើរតួជាមโนធាទាំងឯងប៉ះនឹងធម្មារម្មកើតជាមโนវិញ្ញាណធាតណែប្រសេះទៅចិញ្ចេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះហើយដែលខ្ញុំកណាសាអាត្មាសាបញ្យលថាមโนបញ្ញទ្វា support មโนទ្វាគឺបញ្ញទ្វាឬវចនៈហ្នឹងឈប់ដឹងអារម្មណ៍តាមបញ្ញទ្វាហើយសម្បរិច្ឆានៈហ្នឹងឈប់ដឹងអារម្មណ៍តាមបញ្ញទ្វាអារម្មណ៍5មកដល់តួជាមโนធាតប៉ះនឹងធម្មារម្មណ៍អញ្ចឹងឃើញទេក្នុងទ្វាមួយមួយក្នុងបញ្ញទ្វាក្តីកណាចិត្តនៅ work តាមបញ្ញទ្វាមโนទ្វាអត់ work ទេគ្មានមโนទ្វាផងបញ្ញទ្វាបច្ចរោះគ្នាដូចញោមគិតអត់ទេកណេះកាលណាបញ្ញោមនៅឡាយបញ្ញទ្វាមโนទ្វាមានអីបើមโนធាត3នៅឡាយនៅឯនោះមានអាណាបើជាដើរតួប្រាសាទមโนទ្វាធ្វើការកាត់គេរវល់នៅឯនោះហើយណេះអានេះតែសម្រាប់ដល់អា5នោះអត់ដំណើរការឃើញទេអញ្ចឹងបានញោមពេលមុជទឹកបីអាអាត្មាខ្ញុំកណាលទាហោះលោកម្ចាស់ប្រង់ទឹកប៉ុន្តែគ្មានទេអាទឹកនឹងប៉ះផងអាក្លិនសាប៊ូអាទឹកចូលមាត់ផងរក្សារំផងក្លិនសាប៊ូផងឃើញរូបបន្ទប់ទឹកប៉ុន្តែអា5នឹងគ្មានដំណើរការអីតិចមានមកទៅគិតអីស្រុកខ្មែរស្រុកយួនណាមកតាមផ្លូវមិញឃើញអសនិនបុកគ្នាពឹងឈាមបែកពេញថ្នល់ណាណាអានេះស្រោចពេញនេះអត់មានបានការអីតិចគ្មានដឹងស្អីណូវើកតាមមโนទ្វានោះទៅបងអើយឆាមេរ៉ាំអាឃើញតាមផ្លូវមកមិញនោះប្រកាសឡើងជាធម្មារម្មទៅគិតអនងត្រេះរិះអនងកំពុងតែងូតទឹកទៅគិតស្រុកខ្មែរកំពុងតែងូតទឹកទៅគិតអេណាអ៊ីស្រាអែលប៉ាឡេស្ទីនកំពុងតែងូតទឹកកំពុងទៅប្រកាសជាស្អីណាបាល់ទាត់បាល់ស្អីក្នុងមួយទឹកអេណាទៅបុកកីឡាប្រដាល់អេណាប្រកាសឡើងអាធឿនធារាអាស្អីណាកំពុងតែដៃនេះអ៊ុយក្រែនរុស្ស៊ីណានោះគឺតើស្អីមកណាកណាអាពងមុជទឹកនេះគ្មានបានដឹងស្អីតិចវិថីចិត្តប្រព្រឹត្តទៅតាមមโนទ្វាណាឆ្កុយហេមโนទ្វានេះតែបញ្ញទ្វានឹងអត់
thưa cả ban mà nô thuyền này về thưa cả hay cho mà nô thuyền thưa cả à bạn tiền nó ắt đi có bông xì bài có bông xì bài bông xì thế ắt một khi chẳng chẳng bạn ắt đi tầm đôi thấy chết ắt đi chẳng bạn về mình chăng anh về mình ấy thôi nó thế này này bà bắt tay chẳng chỉ vật nhau chỉ vật lộng mà cha mình tại nhau mới lộng cha rồi cho khen nè nông bạc bạc nông hai bàn về chẳng dạ yeah, tôi lưu thế nên tôi dọn lại cho ăn về được ngày họ ha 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 chào và lại nhận ha thì dạ và thôi để tôi lên smoke sáng easy mình lên smoke sáng chào bye nhận này thế mình lòng cha của nó lại lấy con bông đọc cơ này à, miền thế đàn cao cả được sáng ngắm mắt kiện tuôn tiết kiện lòng cha của con na con na vật thọ rúp chia bị trái đa niêm nè đôi khi này tăng còn môi vật thọ nè đôi khi này con na gì con na à nhìn ấy chụp ngon cái này nha chụp ngon cái này nha chế mình đào chụp ngon một khơi nhưng mà vô khơi nhưng mà món đó tam na chia sẻ đại sẽ đáp ban phần na mình ban phần na thì môn dân mà cái đó bị sẽ đáp tới dân mà ấy ha dân viên thì đại ca viên hay mà ta mà phần na mà Langsung namaskar kru lau sekedai kru langsung namaskar dikun lau sekedai kru som namaskar kru pijak kru paham som cemran po nyom nyom kong kena tengah ini man saksa pi rup chia pecai don niem tập im sao mình niệm chia bị chạy đỏ rù nè người này cũng bán sao mình đi hay mấy có mê riêng này có chia mê riêng đã chụp được tìm mùi đá đòi cà phê chỗ sạc xa bộ cứ chỗ đó bỏ đi chạy tìm bùm bùn này hay này có chụp màu được tìm mùi còn ta đại ca đại bình dù bẻ bọn tên rù ແລະປອນຕັນຖ្វີໃສໃສນີ້ກໍຖ້ອບບານຈູບມາຈຸມួយນຶງເມຮຽນມົນມົນປານຄາຄາໃຫ້ນັ້ນຖະນະຊີພາສາອັງກ຤ດນັ້ນກໍຈູບນະກໍປន្តែຮື່ມួយໄດ້ກຳນັດສົມກໍໃຫ້ຈຳໄດ້ຜ្លັດປະດູກາກຶດສັນນະມາດາກາກຶດຈັ່ງຈໍກາສັດຜ្លັດດໍກາກຶດຂອງຄົນອ້າຍແດ lọt tập bị muốn cho riêng màu nắng này cứ thả rụp nó bị đằng rụp nó bị chừ ấy nó về cho mà đó sạc xa riêng chung với nó cừu máu nó cừu bàn phần dồn ra từ tam sạch chặt thoa từ tam mê riêng bà bị thòm nó sư rụp mình đằng chẳng đòi ngày càng bà đại dạch nó có chập đào plak đồ máu thả rụp nó bị đằng mến có vấn đề đòi bật bật cọt nó nè đối với kêu lực lượng là tập bật bật cọt nó còn là tập đăng là ngày nè có vận tải nay khăn bả để giặt để bạn đăng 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 máu nó thả rụng bật chỉ mình đăng mẹ bật chỉ mình đăng à lời đi coi chắc bả đăng sơn xăm à rụng nâng bật chỉ mình đăng nâng ao về tới nhức nhức nhọp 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 tới về nâng bật cọt là nó thả rụng nó về mình đăng mẹ nè hay cả để trừ cả để ấy nâng luôn nhom cái này cô miền chẳng đôi khné hay nơi bên đây mau bị phá sát na nó kêu bẩn dồn chẳng tới bẹp bòn tới những chuyện chất tài chỉ ru bẹp bòn tới những chuyện cầm mà chỉ ru bẹp bòn tới những chuyện thiệt ấy việc mình bàn lên khnì bị khắc tức chờ bị khắc thiệt chờ khắc thiệt phơi khắc thiệt ấy chỉ hết thưa ở miền cài chư chẳng chỉ đảm lần này có chấp đảm vô đăng khắc là đòi này càng bà giáp đẹp bọn tên nâng rụp nâng rụp nâng ánh hơi mình hiền tha là hôn đọc luôn ánh nhờ là mình đăng rụp nâng bất chì mình đăng men hơi khó nông vị thay chất luôn ánh của bất chì mình đăng ở toàn hiền
bất cọt tế là cổ có bệnh tay bà này để bà đi dạch thân khỏi chập đá đăng thả rụp nó việc bất chìm đăng mẹn rụp nè nè hay niềm niềm nó có xùm đá đó chất chết chất sắc nè bẻ bọn tình năng rừng niềm nè có đăng tập năng ấy đăng xa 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 tập năng có bệnh tay dễ bị chết là không ca sắc xa nè chết là hãy chấp đam đăng tập vấn năng cổ cho nó mất khơi phiệp luôn ai ta ở cha cực biệt phiệp từ bị môn đại vẫn toàn châu riêng năng cổ nơi nơi ta khơi được luôn ai ở cha mình chăm rong chăm ca sợ sao pin nà luôn ai nhưng pin nà thì cứ đăng đại luôn ai hay sau à rom thắc luôn ai ở cha bực biệt phiệp ta bị phê đại vẫn toàn riêng nơi ta sập bài chết nơi ta chết là nó rõ ngày nâng ngày nè mê riêng ngày đi có chụp được tìm môi ở vì chụp bạc nó còn toàn chụp bạc thế nâng chỗ là bằng phía dìm sắp bằng phía dìm thế là thật thì thật tệ vì lý dạ sở mà thị bánh nhà này là nâng hình đó trong bệnh nâng thế là nâng đáp nơi clip đang tạm cõi cõi tiết đâm bay ở căn tài vô chứ bạn cái này thu bay gì trong cái này mình ban chỗ riêng có ban chỗ đáp chứng từ nè chỉ là hai nước đáp clip nâng bật đó tiết đâm bay ở việc căn tài và còn bị chia nâng căn tài vô là mê riêng đại lực rủ bàn bình vô màu nâng ai có tại tại ạ nằm mô tình bốn có xa lực rủ nâng ăn mô tình nghiệp bốn của sàn là bỏ nhiệt nhộm đại có chỗ màu bên trên chìa comment ấy rõ bê rõ bê lìa chỉ bị xe tư chìa nhộm sở vi tụ bê chìa miền ca chư ấy vẫn đang còn nè mình nơi tè chỗ màu thơ ca đam bê chìa bê giao đò sắc đò nè sắc xa nạc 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 bàn đòi mình rìa thôi đòi mình phía xa cơ mai mình bắt đầy bắt đùa rồi mùa xong kịch nâng cứ nhà mình cứ chắc là mình tên tụi bây chìa khuôn chư bắt đăng cái đấy cơ bắn tay nơi tại chỗ màu thua nơi rương xâm rạp xâm xâm nơi cơ xo lĩnh bán cục bê cổ bê lìa tầng ọ nè hãy mùi tiêu cổ án mô thân nê chụp bố nhóm chi đại tay tay là miền bắt xa màu để côn lúc miền xong đại ca màu có chắc là án mô thân nê chụp bố nhóm bắn cơ xo hay nơi không thân nạ bước này càng bạc giật đang khơi thà để mình chi gọi màn dù đằng trào này càng bạc giật hay này càng bạc để bắt của nó mình bàn vận tải nẹp này càng bạc để bắt nó bàn từ đó để mình sẽ vi chẳng chưa đã xây xây kia nè để cuốn cổ mùi bị bay không chậm nào nâng đẹp để mình xin là chỉ đào nhưng mà tại tại anh một nghề chắc là bọn có sao chụp bùa để con để mình chỉ phải xây cứ bọn anh một thằng bọn có sao lực lượng cả crew này nhưng mà nên thật ra nên đập clip nên để tạm cái đó cho bọn tôi tiếp đâm bay ở căn tại bậc cao bị chia tụ bay chia bậc cao bị chia cái này bạn giặt sân cái đó cái này crew cái này trong cái này anh mình đấy thì cứ cho room bên này xong ở bậc quân crew này còn là sao tụ này là một đề ở bậc quân còn là ai sẽ tiền cha na tập để trong đường ca bỏ trâu này thì mình chỉ đường gì chứ chẳng hay cả tự du cha không còn là đang còn nào ta phát lạc chẳng đai vận tài chỉ tu dâu cả bật nó bị tràn chìa cả sàn nằm mặt nó bị tịch chìa để thiếu vẽ tràn chìa để chạy tôi đang rụp đằng rụp mình đằng đấy không còn là chỉ tu tớ rụp nó mình đằng ấy chạy để đằng chỉ cả chỉ sự thiếu vẽ vận tải chìa sàn nằm mặt nó và để giảm nó nở về khả năng của vật vật chất và thì nhập là chúng ta chia sẻ về nó sơ ta cục về mình bàn trẻ rì kết thả rụp đăng chỉ đường này mới hả ta
tầng này rút không mình đăng còn này thì mình men chỉ được phía thì sự việc vậy nó cứ bật từ đó chán còn này của sản đại và mình sau thì anh hai được anh đang nghe hay chỉ biết sai tệ tôn rừng sân rừng bình sân rừng ấy thì đã biết tệ tôn rừng rụp bằng đại cả xa ba nhôm mà lúc mà cha nơi ta rụp nó ta đang hư của bà nữa tôi tiên làm nê chủ bà nhà chủ bà nếu khi mà ra không còn ai ra ngày ní về sân thà mình chỉ rừng ụt à ngay tê chỉ rừng của chồm bà chả rừng hợp ngày đấy hả lỡ thà mong tập bổ thà mình chỉ riêng nhau mình chỉ riêng lúc chả ngay tê rừng thầm nạ cả dạng còn lỡ mình lẹ rừng xây từ trâu cả từ ruộng nhẹ hay từ chế tớ bà đồ miền ăn này đi lọ lọ ấy mà thay mà thức chúng ta đôi mình miền ai đi ấy tê miền ai đi ấy trâu tê chô ruộng bà thay mà là cá cho bà hai về mà sao mình bạn hà thì tăng đi nhôm còn mình ai chùa ruộng bàn thế còn ai chùa dường bàn thế còn ao dường tạm còn với hay không còn ai mà thả ở thế mình thì pro tăng kết thật phơ quát bật phơ đổi kê đã không còn làm bài tranh mà thế kia từ sáng nó cũng liền nãy liền ai còn mình bắt chốt phần riêng đấy tế phần tầm nào khai ở nông còn mình bàn riêng còn mình vừa chơi tụ đã đường riêng còn vừa chơi tụ đã đường có bay đi tìm việc tìm rõ còn cực nông hay chẳng tới đường riêng đường ấy nếp còn mình nếp thế còn mình riêng riêng ấy không cả phần riêng cả nếp nó còn mình chơi ruộng không được ở nông ấy còn có bay đi tìm việc tìm rõ chẳng vừa khóc ai điệp ní hay dương về đó là dương chẳng tới với anh miền còn mình cho ruộng trên môi dương đá chẳng ca và bật tự bao dương nó còn lại ní mình tự ruồi tê nhưng tự đồ tì tàng hay đồ nó anh miền còn lại nhảy bàn chì vọt để tê biệt chấm bộ hà vọt ăn sân dân tì tàng nó miền tịch mà đẹp nó ao còn tốt storage rồi này cái storage cái mồi nó tôi sẽ nói nơi thì nó có đọc xong thân hay dường chết là phổ mô và trái phổ mô này tích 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 đằng sáng năm nay rồi vọt rồi thì tạm vàng thế chẳng tạm chạy sáng này ở đây đã bị bạn và khót thầm rạp giờ nó cứ rồi nè cho mua ở bàn giọng nít được miền ấy rồi là tình hoạt tình ấy được thể đại thể ấy nó tờ thể đại tờ chạy tam nhôm tam ấy mà nè này tình ấy giờ sẽ tờ là tập tiệp tờ ngọt này giờ xa là bọn mà hai mình miền là tập tiệp mấy thế bàn trẻ sẽ là chấn bàn thì có nông khai năng nó khai môi nó không cần bài chỉ bị bạ mà lợt thì ra cho ca mù thì bạn chưa ra nè thì bạn dừng chưa ra tình chưa ra chẳng cho ca mù nó không cần nó hot đường mù nó ai vẫn chạy sẽ đây chứ mình thôi mình tròn ấy thế tạm được được cái bạn từ rồi story tội mới tục cái bạn đang hay là nó tốt đang sân thờ hay cái mới chạy sẽ đây con tá rương bị chai và mô lấy bị chạm kha ấy ấy nó ta và bắt đầu chẳng nó mình chụp mình khan thế này bồn ấy nó bồn kha bồn ấy nó ta phơi chẳng thì pro rất là trời kha bị chai chẳng muốn tiền hay xem ra và mô ngay ở nhà có thấy dân tình mà cái này là mò tâm rung tội mới mà xong nâng xem mặt tập hiệp khả nề dân tầng ọc khả nề nào tờ ruột mà nói lùm bà chẳng chim riệp tâm đăng đăng thàn chân hay không còn là tham á mình tỏ sự luật mình có đau cả hai mình có tục mình tình hay chẳng ọc bản nhiên hay thế mình cao ạ và sao vị tất cả ở rưu ạ và sao chật ấy không rưu ạ nó ở thế
còn đã nói tập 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 tham đa hay chỉ biết sáng để riêng sau ở rằm tha vì sẽ là trong tha dương với mình chụp đẹp nhiều mấy sáng sai sập mơ này nè này phải non hay bà chăm khai nói ta chùm nay nói tập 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 mà khai bà môi cũng bà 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 chăm khai hỏi sáng sập chân năm hay sai sập mơ nó tự chụp bẹ nhôm thế năng mình miền này hay dương cơ cào này rồi cũng đặt cào sam sập mơ cho cào còn càng du du tới việc dương cào tình bàn nó bị thay tiền mình đang còn rằng ai nó cào sam nó sập bồ còn mình miền này cho chúng mình dương tự chế độ nào năng nè tôm mồi sân nè tôm tôm mồi sân hay ព្រឹត្តិការណ៍បង្រៀននេះធម្មតាចឹងហាន់អីហ្នឹង តាម ជាក់ស្ដែង មិនអីទេ មិនដល់រំខ្ញុំក៏ណាស់ធម្មតា ព្រឹត្តិទៅបានធម្មតា ការបង្រៀនការអីនេះ មិនមានអីអាខានទេ ទោះខ្ញុំក៏ណាស់មិនមានអ៊ីនធឺណិត ក៏បង្រៀនតាមហ្វូនបានដែរ ប៉ុន្តែនោះក៏មានអ៊ីនធឺណិតផ្ទះគេថាខណិតបង្រៀនអីបាន គេមិនអីទេ ភ្លើង free ទាំងអស់ គេ មិនមាន choice ទេ nó free cả bạn cả lại bạn ấy còn cả đông tới bà ở trên tận đâu chẳng cả ta chỉ biết nhiều mà hỡi giờ nó tự phơi ấy tham ở đa và bây ni bồn cả bạn bồn này cả thân chung bận rồi cho nam nắng thơ đôi dân phơi sập đoan chẳng và một phải chạy bàn tràn rồi chung tiết đó ở nhà hay tập đi bày cho nắm tinh bọt bà nè thân mà mơn chiêng chùm bần mà mơn chiêng ấy nó đôi chân còn lo ta hai đấy à bị chùm nó bạn bay mơn buồn quan à mà mơn bờ mơn bờ nhưng bạn chân cái đấy là buồn phàm chân lắm tây vọt à chẳng thôi là hồ đó nó nhau mình miền này à khan đây lười chân tới tội chật tội làm ấy cái tham mình chìm riệp đấy phần mình chìm riệp mấy cái rương tàu tầng ọc này ai tầng tầng ọc này tớ rương thiên rương ai à cầm bạn rương ai thâu lệ ai chứ ai chô ruộng tầng ọc tầng này miền nhôm này mà nè đã ọc chô ruộng chô tầng ọc tích chân nhôm chi và bồ mà tầng ọc nó sẽ rộng chương nó nhôm sẽ rộng ảm rịnh ấy chô tình tế bạch chai dương xâm rạp xa bì và bật đầu cả lạc chân nằm ở đây dương nó xa bạch chai và mùi mơ chiêng chạy ra dương nó xa này xa bị bạc bạc dương kết tử chua chua rồi kết tử bạc tử mà dương phơ nắng phân bạc chạy nhôm phân bạc chạy cả trên thì cả lại tì tăng nắng thì bọn bì đòn nắng chung mà bạn bọn bì đòn nắng chung bằng nắng cực thân nắng bạn bày mơn chiêng dương chỗ lấy có sang chút chút này còn lại những thằng ở nắng dương ở pram mơn chiều đây này nắng dương kết đã có sang chút chút làm phải rẻ ấy nó còn xong phải rẻ rồi chả ăn dương vô tàu rồi chả ăn mình bán hai thế à để chút chút là nắng dương vô tàu cả đây là nó này nó bằng thay bọt bằng thay tức lượng ấy nắng của mình còn lại chả làm nắng à chỉ dương mình ấy thế tiền ấy thế còn nực hơn thả còn ao ấy thế mình dùng thả ấy thế thả nó có à para tơ nó ở tạm nó tơ mà à lương mà khai pram rồi chiên internet mà khai pi rồi chiên sản phẩm mà khai nó mà rồi chiên mà nó dùng bằng cái chạm khai nó hay à bằng thay vọt nó à bốn bốn cột hay thay ân sẽ nó dùng bằng bàn phẩm mạng thay năng hai nó dùng bằng là tự thay tạ à, quạt trên luôn quạt tê tạ dùng bàn bằng chủ đề nên là cần phải đăng dùng tầng o chẳng dùng cho mình này tầng o năng máu o chân mượn đài phẩm mạng là chân năng này
chẳng sợ rộp sạc đây mà mình biến ấy thế à, vậy tưởng à, nóng bay chỗ chế bọn có sao là hai viên rừng hạ rừng của mình như thế mình cần là mà bay chỗ chế bọn nó hai hay nhôm có sân khâm thay chỗ chế bọn nó tới hay dừng tầm to tầm nào tới tiết mình à, mình than mình ria mình thoi hết anh ta vì to su tới cho cầm sạp ấy bà ta cầm sạp không còn mình thoi ở trong ta cầm sạp ấy mình miền ấy cũng sạch tam chị sẽ đây phần này nhóm nè mình chơi nè mình chết và còn chưa cũng sạch ai nhóm bà thiên là nật là tham mà không cần là này ta ủy ban chưa đã là đủ chả dòng này dòng này nó bên trong hai phần là mình ấy đây làm ra cho vì chị experience vì chị chuẩn niên môi dạng và cọt và chia là bọc nhóm cần là mà mình ấy thế vì cả bao bị trâu tình chân à có sao bị bà là có sao bị bà vân tá là tập hợp đây không còn là mà sẽ bài đừng bình chất là kia là nó cứ nhôm nhiệt bàn kia bàn đằng nẹ đằng này và đằng tại sai sập nẹ nên lệ sai sập cột chân dương tơ ruồi thai mình ấy tê không còn là mà đằng chặt chai rồi còn lại xăm rôm xâm rạp tại dương nên dương còn đằng tầm đó mình tìm rau ca thằng cà rau tia tê ấy đôi cái này ấy à, xâm rạp không còn là tham á mình miễn ca on chất tổ chất ấy tê miễn là ca o khôn nhôm còn chô ru mà bàn và bật tờ bàn và lạc chân nằm nắng hay rương đại quật mình to từ tiết ở trong rương bọc quật tê cả vô rồi bọc quật cả ấy và dương riêng hay dương riêng vẫn đang chê vẫn đang hay nơi ta mình chỉ là nơi tập miên cầm năng phật và con cho tầm bấm tập phụ còn mình ban riêng mình ban sâu mình và bạn chẳng ngon lê đường đúng không mình phải bỏ cái cam ấy chứ cho hay dường nào nó còn nào tầm bay thả qua phải đồ phận miên của bạn thì sai ban riêng ban sâu tốt nghe là phật tử đại còn thật còn ăn miên của bạn thì sai còn mình ai tự tu ở ban là vậy để dường phật tử sắp ngày nữa à, có thà có ao dương phần riêng ao dương riêng nó phân thà có mình ấy phân thà có mình cho ruộng hay không cần là thà má nó thời thà mà nơi tì nít đầm bay phụ quả nặng đà đà phụ quả chân tử và ca xâm rạch chất bọc không cần là thà má có mình sẽ sử đà có mình trời cá dương tử bọc không có đầm ấy có mình chỉ đạt là dương tử ấy chân sở dục thì cái máu dương cho bà loa hay cho bà loa thà dương đường trình dương đường trình nông thai môi nữa còn là tham mà sạp bà đà khá đói mình bà qua lấy ra thì ngày sau tới còn là tục từ riệp trong còn lại tham mây nó hay chập đà mù bà đà đi sạp bà đà khá đói xin khâm tha bạch thà môi nó mù hay từ nơi tốt từ nơi story mua nhôm từ đó nó trong khó ở khơi nha mẹ ấy môn nâng từ bồn ca nơi dạ nhôm mà đài nhôm đi lý hay dưỡng từ ngọt nha đó chắc cá mà toàn thì chê mua nhôm thử bồn ca phá đã chứ mua đại từ ngọt nha lươn chắn thì và thòi rập trào hay ọt rập đấy nha nhôm nhôm rất có rất trong khoản nhôm cái phần tài nhôm nợ tiết mình ấy tê nợ tật phơ tành chân nợ tật phẩm một có đòi vì đừng má hay hai phẩm mối nó nhôm sẽ thương hai phẩm mối hai phẩm phân lấy hai phẩm phân là hai phẩm mối cho mọi trẻ sẽ đánh tuần đặt về vì liệu bàn thông nhôm á Ông hai bổn phật tam toàn ban do ngài phong kêu suộc mà lục thông này nhôm sản nè phẩm nè nó ngay dạ cho nhôm ở đây hai bếp mình đá nên miền ấy tê đôi mỗi dịp riêng phát trong đó mình hỏi cái đầu tê ngày muốn xua bị chạm đó lại ta đọc lập riêng riêng luôn là nó hai đời mà miền nè luôn rồi chứ ra cho riêng chân mình miền ấy cái đầu bị rương cái lại thì tăng dương và bật đầu bàn miền cái lại miền này xong rung bằng đằng ấy mình miền ấy phía xa đôi kê đi chùm ra này mình ấy hỏi tập bật đầu bàn ấy thầm bố chia phân rừng nó đạch hạt mình mà vụ khlai mà vô bởi chai đó nó tục ra rừng ít bây giờ nha thế
ở con nhóm chia bị xảy ra để miền trầm hồ nâng chia rừng phân dân nà có miền cầm lăng chất hay nhóm đi chim ra nhóm rất hay gặp chỗ riêng nhóm xem chứ có tiếp tục chỉ là anh em một tuần liên nhóm chẳng hai phần phần vẫn chọn đang ngày chứ bán nó cái nào lúc lúc gặp ta chạm mặt mà mơ ở ngày sân cái lúc cái chuột con má đã chờ lo chẳng con cô cũng mau chờ lo rồi mặt này cái sao thôi nhau sao thôi ăn một tuần để ai ở bộ quân động cha thì chẳng ai phò bạn chuộc ấy tôi ở quân hàng ngày sang khâm tha miền thì sai khang nhôm có cọt phải chia cho bò để sạn dương non non cho là bò sạn trường bọn dương trường bọn pi nhôm nó mối nó nịch mối chẳng ở con mình miền ấy thế à tham cái tham mình tìm riêng bé phân tha cái chuyện trong ở này mình tìm riêng mình cái chuyện ấy là liền mình chuyện ấy à cũng bằng thế cái chết à cha nè đã tha cô ta tìm riêng nhớ cứ tạ mình được bốn cho điểm mười nhiều một thiên tạ tìm riêng ấy tìm riêng năng còn đang tê rương của mình ấy sẽ sơ thế nghĩa mà mình điền đường quên ở quân nè có nơi đã bình to cả sạc xa cả cùng riêng cả điền năng là hô đó ngày sạp riêng riêng luôn ấy rương đọc sài tì cả lại nhóm nâng của bật tế chạy sạch đánh ta có sao bị bạ là bỏ dương trong ọc này ta rồi có phần ná mình rồi có phần ná nó khởi chạy xe đài nhé, mình có bà phân ra rương rối, rồi chìm riệp chăng và bà tơ bằng riêng, và bà tơ ấy đang mình ấy thế, và riêng là hộ miền khàn thế, khàn tập bê tơ bọn ca thải bấy, bìa tật thế tơ tập bìa tật thế mình dù ấy thế và mình trầu khàn thử ấy mình phải nhập ấy đá, và lại những phẩm ấy đã trả sao cho tổ tổ mùi nắng, miền tập tục tập miền ấy nó không tịt trạp hay mình phải nhập ấy thế hay mà về những cái vùng riêng tham ở đá hay xem ra tập về được bồn bồn cây nhôm khai vùng bồn nóng hay tập về nóng chặt sợi hay tôi còn lại nhóm sưu đá nhôm cho mà dừng đó sợi tôi bị chết yếu phọt chết đây đá sợ mà tôi yếu phọt sưu nhiều bài thơ tâm nàng này là cột sông tâm tha bọn nhóm miền tham à miền chỉ sai nhóm sư khơn nông bàn chơi mà toa nông quạt tham ấy nhiều nông nông cái này đây vẫn tham mà đông nông không mà đông chết tiệt họ nông nhóm sưu tờ máu hay tham à thưa tâm nào tới nhóm có sưu đại sẽ tham ăn tổ hiệp họ international hiệp họ cái thông hiệp họ nó không có sẵn đại nếu mình đổi Boston này thế vẫn tại có thông đại chẳng mặt chỗ bài tôi tên là tên là tên ông ấy có nông United States đang sử dụng mình đây thế nhau chỉ biết phần năng tham gia mình cả đã có sao mình tổ chức tổ làm thế có sao bị bà dương phần năng hay chỉ biết sai nhau thời gặp hai thì cha nè bạn đang học đi hai sẽ ở đây là o rồi ngay từ từ đặt phụ thai tham gia mình sẽ không thả bạn phần này thằng thế nhau nhé là ban tuần này về đường ở cha na chẳng nhôm đường ở để cho ruộng không nông đường nắng nhôm to su nông xịt cái đây là ban tuần này rư bình bàn ấy đang ăn á cho bà đường phần đang nhôm đã được u rồi tìm xem mình chơi chơi cái này quạt quạt khai bật vào bên này quạt cái thang hiểm cái này mà nông plan vào bên này quạt thấy chỉ cho sản phẩm chẳng bàn ông con này tham ăn ăn hàng ăn miếng bún phai này hàng nhóm khơi sập ấy tham ăn bún tẹt tôm rừng bún phai cho bay đi tầm niệm tầm lọp ấy ao cho bay đi tầm niệm tầm lọp na là ao miếng để xa thay hay miếng để dưa này để xa bàn tiệt rom dưa này để xa bắp bay đi dưa bà là ao phô được phong kết bạc cọt bắp bay đi tầm lai na để miếng bây giờ dưa để xa bàn na thì phục tập bờ rọ thì kia tầm này rom dưa này để rom để xa bắp bay đi hay quật đành chân tới rồi không ai biết nữa vấn đề ở đây thế mình được hay sử dụng thực ở đây mà bà kê chôn phần năng thật lẽ thực chất bà thực chất chẳng nạ bà hai hai trăm bà to thì phần tác không còn nạ thamá ảnh vụ này thế hay sẵn khâm thay nhau chẳng đại được nè thị chả đàn sẵn khâm thay nhau mình ấy
đòi Đấy. khi đưa tầm năng năng máu mình hay sát thôi. À, nam mô tân đi dịp sáng nhôm nhôm sắp tươn hay có đạp nhôm pro phong thà lộ ọt biên này thiệt à, mình xây chùm điên khác ở nắng nhôm phần nhôm nhôm nào các bạn đấy mình là cái này cho chmua ao tê dạng đợi nhôm và thiện ấy miền là tập tiếp phần còn à, miền là tập tiếp ấy miền này còn thật vừa bát phần là còn ọt càng gì ở đây chứ tôi cho mình cá trong âm lĩnh bàn thế ông bỏ hay tận nhà miền càng gì miền in khăm nữa cho ọt bà hay đã xây xến kê mình bàn riêng mùi dương phóng rừng ấy kê tàu cho rùa bán bán thế nhưng tôi đặt nẹ cái lì bỏ niên này hay step xem xế dương có bà rồi nhôm đã sẽ tự nhôm thị cho nên nhôm ọt thực ca nhôm thực ca tịch tui này chung ngày và bà nhẹ nhàng ấy chắc ta nâng cơ chạy xa đây chờ chẳng phần đăng kênh tu phần đăng thì mẹ cái việc phát phần đăng hay dương chôn mà mê điên dương vinh chơi bà to nhôm chơi chặt ở trong không đường năng cả ban không mê điên dân cả ban chơi miền xa rồi đi lưu tầm năng mà tổ chức tổ làm rồi tăng chất room tầm na tầng học nhiệt đang ngoài trong cả đời dòng lá cả ban chơi như một chịu sai nhôm sự thương tầm đó miền xa chạy tức chất thà tham mây tiệt tầm lang chất thà tham mây tiệt trong bà cả nhà này ở miền lại tê corona thả đồ đồ tí tôi đồ ông bị bàn tay ca bật đâu chỉ ca bật cái này yêu bàn ta prai pru tôi tam sự phê tôi tam cầm lăng bòn cái này miền hạt bạch chay yang na yang na tôi tam hạt cái này yêu bàn ta away ក្នុង រੂប នេះ ឲ្យ ការ ពិត មិន អាច ទេ គណៈ ឲ្យ ការ ពិត រੂប ត្រា តែ សភាវៈ ធម៌ បាន វា ពិត ប្រកប ជា មិន អាច មិន អាច ថា មិន ប្រែ ប្រួល បាន អ្វី ទោះ បី រូប កាយ យើង ក៏ ប្រែ ប្រួល អាធិត អាកាសធាតុ នៅ ក្រៅ ក៏ ប្រែ ប្រួល អ្វី កើត ឡើង មាន ហេតុ មាន បច្ច័យ ចឹង យល់ ទៅ តាម ដែល ព្រះអង្គ គ្រូ បង្ហាត់ បង្រៀន មក នឹង គឺ ថា អត់ មាន slot អី ទេ គាត់ ថា វា មិន ទាន់ ច្បាស់ លាស់ អី ទេ តើ ថា យល់ ព្រម ទៅ តាម ពេល វេលា ទៅ តាម អាកាស ទៅ តាម បុណ្យ ចាត់ ចែង សភាវៈ ពិត ណា យល់ ទៅ តាម នឹង ប៉ុន្តែ ឲ្យ កណា នឹង ទម្លាក់ ចុះ ថា ឲ្យ អស់ សង្ឃឹម ហើយ ជាមួយ នឹង ព្រះអង្គ គ្រូ យ៉ាងនេះ យ៉ាងនេះ អត់ អត់ មាន សោះ ណា គឺ ថា មាន តែ ការ ប្រឹង ប្រែង ខ្លាំង ជាង មុន ណា ចំពោះ ខ្ញុំ កណា គឺ មាន បារម្ភ ធ្ងន់ ជាង មុន វិញ ចឹង ណា កណា ព្រះអង្គ គ្រូ ត្រូវ យ៉ាងណាយ៉ាងណាអីចឹងការត្រេះរិះវាច្រើនច្រើនជាងមុនចឹងទៅណាព្រោះត្រូវការឆ្លីត្រូវការរិះគន់រិះគិតនឹងថានឹកដល់ព្រះអង្គគ្រូបានព្រះអង្គគ្រូប្រាប់ហើយថាកុំគិតអាត្មាអាត្មានេះអត់បញ្ញាទេអត់មានមហោព្រួយជានោះអីឬក៏អណិតអសូរនឹងលោកម្ចាស់អីទេប៉ុន្តែក្នុងចិត្តកណាអនុមោទនាញោមបវេតធម្មាបរមជំនួសញោមញោមវិញសន្តាថាថាកំគិតពីព្រោះញោមពិបាកនឹងដោយអធម្មាពីព្រោះពេលខ្លះញោមអណិតអសូរពេលករុណាទៅប្រកាសពីចិត្តមនុស្សឡើងមកវិញណាទីហោថាធ្វើអីវាអត់បានដោយបំណងចឹងទៅថាចង់ជួយពេលតែធ្វើមកការទៅទៅជាទើសនឹងអានងទើសអាការមិនបានជួយនោះអានងមិនទើសនឹងអាត្មាទេទើសនឹងអានងអាច control មិនបានខ្ញុំក៏ប្រតិជាអកសលអកសលវិតកាណាអ្វីដែលអាត្មាចូលរួមនោះគឺកុំឲ្យការប្រព្រឹត្តទៅជាចំបុណ្យកសលបុណ្យនេះអញ្ចឹងទេមិនមែនតាមគាត់ថាមិន
mình ao kịch mình ao bị chà na ở đây thế phần cái bị chiro lên trong và xem ra thâm à luôn ấy mình miền thế mình miền à và sau bị tất cả ai chế cho thì mối à thâm à cho lòng cắt vào chà na của bà xã thâm à nó sẽ đọc Amrit chà mà ha san chà na đôi thâm à chìm riệp chẳng thà càng lúc thâm à khuyên cầm lăng chất đội sập ngày này phong đội nhôm nhôm mấy nơi chứ để đúng tức đào chỉ vật đang ở mà chỉ xây phong ở mà nơi ta mà đo ngày này ở mà chỉ riệp chứ nhà sofa đội cởi non về nhé mà đã chờ lọt luôn đây thì văn cô nó bình nhưng đó thì văn đã tôi chẳng tệ đủ nó đang hay nơi riệp nó rập khai nhưng mà nơi bằng ngày thì ngày rập khai hay những thừa đồ nát thừa ấy xây mình tiền toàn bởi vì tôi chỉ chẳng có miền có miền trai thế mà nơi ta miền mà đó ngày này đó thọc ngày này cả nó ở toàn chỗ thì xe nó toàn ai tặng ai hay có miền phần lưu chỉ vật ấy sống mấy dân tịch thầm mà phải chôm nóng bánh hà nóng mà là hô thọc ngày chẳng bàn là thầm mà chỉ bắt sao thế nhau miền rừng ấy ổn à mà United States này thầm mà đã pinh tặng ai hay là thầm mà cả nó hay nhau bà mà nó khơi đó anh lâu bàn tất cả luôn ấy còn nó khơi cả từ sớm mai từ lọc thoại cái rồi bên cả sưng thà về bắt đầu mình bàn đấy con ta vì cha cho chọn lại luôn ấy nhé nhom lá là phốt cho năm pi quan pram nó nhom bây giờ là mở pi lại cho cả bị chương từ bồn đó là mà trong cái rồi tục cho và mà lấy ô từ đại giang giá cái ao mà rồi mà thấy cho nó vào Washington State ba bình nhắn nhau ba bình United States đang bị ban đâm la nó nghe à không yên tị đạo đời rồi nghe tham ăn nơi ta chỉ bắt vì sao chỉ vật nhau đó mà lần này à bây giờ tham ăn bài phát này có bông nhôm cho học nữa cầm lang thằng ấy từ lập từ đấy cái ao à này nhà ao cái ao nấu free đấy cái mình bà bài thế còn tha về mình miền tiểu quạt để bà chồng toàn vật con phân ta nó còn lại như ruột nó mình đôi bằng sofa khăn cái nói miền và tục tức ấy trầm trồ còn lại chẳng có đàn chăn ấy tục ấy nó người vật đầu bàn xong rung mình bà bài ấy về sáng ngặt đạch tại ai về mình nữ mới tẻ cái bộ của bà nó đầy cái khăn cái nói chẳng bà ca vào vật đầu chỉ ca sáng ngặt chỉ ấy nó mình ấy thế tẻ mà chắc cái nó cái thợ đồ nát thợ ấy đóng việc miệng ấy nhẹ nhàng bây giờ họ về là bật cái tàu bạn ở mà bây giờ xíu cái chỗ đây chỗ phun ở cái đây ngày dục láng cái tinh tàu bạn chẳng dương mình và bà ấy ốp và xã ấy thế và dùm rạp nghe xe nắng bánh hà nồng mùi bánh hà tí pí à vậy đã chiếm phụ lọ xe mạng thầm áp viên xì thì xe chỗ xì thì xe chỗ đây ở sắp group ở complete ở hai hay bạn hà nó phải chạy buồn ấy nhôm nhiệt ấy và kênh ấy phải chạm khai phải chạm ngay đang việc cực khoản vào bộ phê à, mình và bà ấy thế chẳng hay ở về đại ban đặt tập hóa cười nhôm rồi như Việt Nam nè chỉ rương của sao chế thô mình chế thô nó và nhôm ọt miên của sao miên thô nó chuộc rương chế chế này cả tục mục xoay bình nhận rằng à, khăn kì khăn ai mua mà chế cho nè thì hóa nè vấn đề nhôm ban phải giáo mấy bàn hà chẳng hay không ạ thì được bật tự bàn hay là thầm á xâm rạp thầm á luôn là thầm á chết kịch bà thầy chết kịch không yên tre ri ấy mình đệ mình buôn mình sang ấy ạ và lâu nó phê miên bàn hà chẳng vì tôi chỉ ạ kịch ở bên nè kịch đệ ai bạc là chết chấm ni nha sân tha tâm có ma tâu mà sân pra phía tha sân yol pịa bạp bốt lô tha bà ong lộc miên khluôn tùn miên hai miên chất tùn miên hai miên khluôn ọp rùm hai miên chất ọp rùm hai nó chỉ chất sạp bằng khóa chỉ khluôn sạp bằng khóa dương với mình mến tự đoan xây bạp bốt xây tê bạn ta vì sạp tâm ná đã bà ong lộc bằng riêng chất cái này ập rộm hai chỉ biết sai chất ập rộm hai nó nhom sru nó dễ từ đó cái chất của phật tử chưa có sao
chất thì lại cho chưa sáng chúng ta chất ở rum hay sữa chỉ chất đáp bằng cô cho cái này chất có sáng bản thân chỉ chế prehri có sáng bị tất cả cái này kết kết rừng lò ăn kết rừng à khó đó này ở thì hai cái đàn giúp cái đàn là tiết trâu về sang trâu về xem rác mà kết ấy cái đàn giúp cái đàn tiết chất có sáng bị ăn trâu kết chẳng thế về đăng về đăng mang về squal ca về squal ace chẳng còn được lẽ bằng năng mà nhóm lúc thơ môi rùm tịch nghĩa yeah, ban là tham à cầm prap nhôm tham cầm cái gì kết cái thì là có sao bị tất cả ba sản phẩm tham à cho luôn cái chẳng nhôm hay từ riêng cái riêng còn là riêng slap tham à mình từng fly cho mòn mà riêng chẳng chẳng còn tái à về đây nên nó cứ nhôm nó là tham chỉ tập prap tham cầm cầm ai cầm ba rom riêng tham à art card à có sao art card đấy à về từng á tham à thề cho chụp à có sao bị bạ tham bảo tham à chẳng cho nó cực thành chẳng phân ăn miễn ạ có sao bị bại thế ạ thế vì pro sắp ngày nè à tham gia đại mơ lư cho năng tiết sạch ở đây là o nít tơ tờ sâu nhồm tơ tờ sâu không biết rừng ụt áng ấy thế nhau miên là nơi không có năng tế nè bộ bột tờ sáng sản bật bật gọt miên là nơi không có năng tế nè chẳng vì tơ tờ đạch phụ cho hai dân cực về rương năng nói những rương ấy à có sao bị ba rương tật là o hay là o sẽ mai ca đi vì sư tật đại phụ cho năng mình chẳng biết đâu ta thích cái này chẳng hay nhau hay biết ta là ở với chỉ rương sát sanh ca bị ca châu vùng ca bị ca ấy chẳng có ở đây phần tái chứ sinh na vì mình thông vì mình tự lý vì mình và cọt về chế phần tái vì thầy chật bảo dương của sao bảo dương dương và cọt về chế dương sẽ bảo lúa dương vật và cọt dương mình tự lệ nè nè hai bà tham gia sai ta sốc chất lắm nâng rương lò sốc chất lắm bạc khá nông rương lò ai cho lắm bạc khá nông rương ạ cả sao ai cho lắm khá nông rương ạ sao tiết là tham gia chụp chữ rơ hà chẳng bình chạy tầm đáng thà hai đấy bà là tham gia nhóm còn ai tục phê đá còn tập bình mà sao mấy tham gia tật cõi tham gia nâng kìm rượu và phát bản thà á cả bất tật chi và thô tế và chất ở thma thma sầm rạch chẳng bị mà sao mình tha ở thma trên nhé bần tha sẽ chỉ vừa thoa tha sạp và đà cả đó ở thma chẳng điệp và sầm rạch chất nơi được là tớ miền là chính nâng thua tam quả thua tam quát à vậy nó đồ chắc tại đây đồ chắc vì môn thơ lọp ấy vì môn nông tặng ọc ở thma áp thê mà có tục tha sẽ chỉ vừa thoa tha chlai tha cham su nhom san và nó đôi tới su chẳng đai phân ca bất atma samrat chat hai hai tha chen ngày sau ni atma nung chong đam mà yang kot nhom ba nhe pi rương atma kết ta pa ne kot a vai da atma kết pat pa kat a pa ba an chu ni ban tha pe yu pa nang kot ni na atma kết pan pa ba mai ba lơ vi thử ta pa ba hai ngày bên na bên na bên na chờ bơ bao nhiêu ngày về hái bên năng tất về về đường về tàu về bãi này làm đại tham khách cái đường này phải nhộng bắt tha theo bên năng ấp đấy bệ ông cứ chu làn cái nè cái đất ao ấy ông cứ sau bậc cai thằng nào bạn là ai nè ai chạm bơ mà thầm à lời nóng việt từ thầm à cả lại như sẵn hay rồi story thầm hay chạm tiện tồn thì mơ cài lộ cái chùa là mà trường thấu hào thì nó lọ đấy nè ông ơi bà bà bê nhầm cả nà xúc ôn nhầm cả nà ai bơ cả đó nè chạm bơ mà nhầm này ai nhầm là thầm à bà bà ta đưa nóng mối nhầm bà bà đưa nóng thầm và tha sai sai chết mà đàn trẻ đi tập và hãy áp cát áp sao thế mà nâng phơ chập đam bị thằng ngày sau đi tới mà tự điệp lại nhá rồi story môi nâng tục à hả thì Costco ở trong làng hãy chỗ tốt đã story hãy dừng của Peter tham đa tới ngày nào của mô và chạy ban hay ban bọn dương miên của sao là dương miên tới có chập đam rồi lại vẫn tay dân của bất tử ban là hộ này đời mai chỉ mình trong mình tự mình phải ngại năng con nằm một tuần đi hai nhóm bắt đầu tiết vẫn tay chạy nhóm tha
đại khoát thay nhôm cùng cất tăng cả lại nhưng nhôm mình sâu bậc cái cất được tham bậc cái cất được cái prà thay chế cất để chẳng cất tới ắt lệ châu con ông ạ có sao bị cả ấy xâm rạp tham á nè từ rạp nhôm cái anh bà rộm ấy chẳng tất cả để chế đường chẳng đó vì mình khăn là tham á tế vì mình khăn là na tế bên thả chọn dạng này đầm bàn đồ chóng cả tù mà nó cả tù hay nhôm mà đăng luôn thà là nông vì chế tô sạch chế bò này chế đá mà nè và Tham đồng ái tê là thằng là tạ ngã nào vọng cùng thoại cùng lộng chạc rù thoại cùng lộng chạc rục bọn chạy riêng xuống bọn ổn tăng ọc này riêng xuống bọn sợi tâm phi cái nào thoại cùng lộng chạc rù thoại cùng lộng chạc rục bọn riêng xuống bọn sợi áp cho để đăng cho để cho nhóm cho khiêm miền xa khiêm nhóm khiêm cân ná bài chi mình cả tục cái bài chi rì rì với những ruột bàn lưng xâm lên sang lịch cả bỏ lụng chắc rù tha mình tuổi bà rộng nhóm cân ná có sự bài chất tôi bị bom ôn từng ọc nia với người tử rù ấy đôi tha à vậy đây việc tàu ở ruột thôi mà chìm hiến cô mình khó đai lụng chắc rù nâu miên bê về lìa ngày cào tiệt cạp chìa diêm cung nâng bàn xùm rạch cà na kịch thành chân bởi dương nâu tại lì ở thương tiếp căn tay lụng ba ai cả tô xạ ruột tay mình bàn đôi chật một ai nhưng cà na trị on á nâu bê lì lụng chắc rù mình bị bạ chật khó tạc nhầm cà na bị đánh lụng chắc rù xong sao thông người nhau ta mà cùng mô cùng tình người ta sốc mà điện anh mô tình điện nhau anh mô tình điện đại nhau bài chị đã là tham ái anh mô tình điện đã thì tôi cảm bất thì đã xem mặt trăng anh tham sự bài là sự bài giống đấy và nơi này dân sai sập mơ để dân chụp vẽ cái vẽ là hột dân rồi tận lôi răn từ mặt hai phần phố phần môi phần phần phố anh phải chăm khai dân bạn ở lúc bạn với pro nơi tập cầm dương này vì lớp sinh mạng tập hiệp dương phê sinh mạng tập hiệp cầm dương này bằng mặt hai thầm phi quan chiên thầm bay quan dương bạch là nà châu rùa mới tập hiệp dương thầm rùa chàng giang sập bài giang sập bài miên và bạ chất và bạ ấy kết nó đam và bay đi rồi dương ra ngay và đang giang sập bài nè thầm rạp tập cầm dương nè dương ở trời ca chăm ơn tử ra cung bây giờ na tới hùng võ ở kịch đã cầm niệm ở thời tam kỳ chế tôi chẳng free trong ốc Cái hay là nào má sau kịch vô luôn à free đó ngay luôn cái nào là dương ổn ở sao dương trên tới dương ở chỉ bẹ cây sai dương ra ngay bây dương nó đôi nhôm miệng sai dương ngon là chỉ bẹ cây sai tập bơ nó bị cày nữa à nắng nó chỉ bẹ cây là hốt thấy dương thầu răn rô răn trăm khai mà khai vào môi cùng phân quan từ là hốt tiền thấy nhé pì à một khoáng à cày thò ai dương miền ai hay khné dương dương ao phần năng hay cho bậc hàm nhôm lớn năng này tiết ao hay ao hết là tham gia rút tức chất ao phần năng hay tham miền thật sự đây tha ao vật thoi cho năng phần tha vật thoi về một cái tha phần năng cho ao phần năng hay cho mình được phần năng thiệt thấy bây dương phần năng á dương phật tử á ngay là có phê na dương ba nó lại là mới xong rôm đại dương phật tử ba tha nông mật hai dương ai từ pi được bay quan dân tự đời xưa được này dân phần đăng dân tự dân sự bài Na sát thủ đó nên rương sự bài sự bạn mật má sự bài phải lại nhân anh ấy cà bất à vậy là thưa bà bạn chứ ai bàn thưa bà mù nồng bàn ngày hai phần đăng thế nhôm bàn tay à thưa má xong có mà tô mình nhôm khó kê tại anh thế và hai chị ai đi nhôm ai kết thả sọ mà thưa má à thưa má tôi chỉ sợ là Cái nào sát thủ cái nào bài chi sự bài chất với nhá cái lon máu cái nào chè kết lụng chắc rù đơn của bà chất giang na tê con cháu chui mình ban được ngôn pê à lâu đôi chi sự bài chất món cái nào vậy ca bất chân bị chất nhưng khơi con cha mình bị bà chất chăng nhưng cái nào sự bài chất nè bị bốn rì con rì mà ở bị rì bạn đây ở bị bạn tây nhộm ở với tham gia đây chụp điệp và tham gia chụp điệp vậy ở xịt ở đây hai tay ban được mà còn lại chắc đam tập bốn quạt luôn quạt tặng ở khnien nó có quạt thả còn para phía xa môi thả ta mà tham gia
Atma thôi ấy tam nó lưu chẳng sợ bài chất nó bị bây giờ chế chế bạm áo hai tha ai đi Atma đưa Atma bạm nhôm rồi ngày chẳng á Atma bầm non thật thôi chẳng mấy ấy chẳng mấy Atma mình vò co nè na chẳng mấy Atma bạm áo có tha có chô rùm bà chả bị ngày đông á đó mà Chẳng hạn. nữa vì mình sợ mình nhớ có mình bạm sạc xe chẳng o nên cho Atma tha ấy thế mình thay chẳng bạch dạ tha vì môn mất thay ấy xe xe để nẹ cao thân nạ dơ đi nè thần nia chui chả nè nhau mòn cho chăm chui qua này dương chập đam pháp đỏ trên ở hồ đình bà đa mà đó thằng này sinh ngặt chân thằng ở cầu thân nè dương Chặt miền luôn tây đó. không thân nè tên đi cái này nhé đại đại dương khọ chặt cái này vấn ta tham ăn tôi chặt đây mình tôi chặt cho chị bọt vì sao chị mê điên anh đang nghe nhau nếu chị rừng căn được thôi nhôm squal à tham quan chất khuôn ai căn được cho bác tha chết thô rồi mình chết thô Cái này phát bất bạc sai cát rồi mình bất bạc cát chẳng ắt ấy tệ mình ấy tệ tự rộp mà vĩnh à tham sao ai rộm thà sợ bài sợ lạc đôi nhau miền bạc thà à nằm bộ tình điện mà tất cứ vài à chật tham sợ mà lạc mình cứ lên tê vài chật mà sao thôi nhau đi à nằm kẻ bộ tình điện luôn vẫn tiếp tục cái nào anh ấy chân tư chạp ngay cái đó dân tùm nè cả toàn khuôn để dùng miệng phát đợi bôn của sao đợi khuôn dân sắp xa dân sắp bài thấy là vậy là dân màu hai nếu chị bôn của sao mà dân dân tư trên chị bôn hai ở hai ba rương hai a không yên từ rương khác rương từ đây nhé yên thế rương cái yên nào rương mình ấy đi à vào có rương a có sao không yên từ rương chạy bao là na mình chạy bao là na thì rương dân ạ nó cruo mấy bạn là kê về mẹ nó cruo cái kết tha kê thơ đông về trâu kê đông về che dương về kho kê sầm qua tha tham ăn nó về kho dân này kháng nó thật kê kho ai chăng à, tham ăn chăng là sao tập hiệp kho kho kê kho ai nhá ai tới ruột miên nẹt kho kê kho ai rồi mày thật kê mình quan trâu và miên nhôm nhiệt bị chùm ngay nên mình nẹt nó bị nẹt cùng khỉ máu tới ruột Cái cứ kho kho đôi rằng ai nó kho đôi rằng ai nhôm lư rằng ai nó cứ ok mình được rồi vô tay nhau chẳng à nam mô tịnh địa phật năng à này nam mô tịnh địa đại nè sát thủ nhau à nam mô tịnh địa mình khó kê này tên mình ấy à nhóm phê tiết miền đấy cái nào xong namaskar lục cha kru namaskar lục cha kru pa ông chung riệp xua lục ập phục nẹ mặt đài chung riệp xua mẹ bật thoa tặng ông nhóm cái nào ban lưu thầy đại đại ca lục cha màu trắng nhóm cái nào nam mô tịnh địa nâng bon lục cha kru vì hai đại nhóm cái nào tha kun nó thoa lộng cha kru mình ai bằng plek bán tinh mình bán để tiến cái nào lộng cha cho nơi sạch cha thoa nhưng cái nào xung ọp con lộng cha kru nâng ạ nó mô tình nia kru bôn rộng bà lộng cha kru kru bê ra cái nào hay nhưng cái nào còn tại chôn mà bê thì có xong cả ạ nên nhạc ạ nó kru bì lộng cha kru nhưng cái nào chân tới sọc xa ai hai tiền cái nào sống cho bạc lộn chắc cổ cái nào tiền chắc nên Lên này rong chăm từ tua lộn chắc đói xa lộn ở bục miên cầm láng xoài hay cái nào tiền cái nào khi nhóm cái nào chân tầm nào tới xa ai hai tiền chắc cái nào sống cho bạc lộn hay chắc hay hay sao tụ hay xong có bạn tôi chẳng bọn phá ca dân ấy phải pro lên chẳng nhưng tôi đã ở lâu ấy đông thế này ở ấy thế tiền chắc ở ấy thế đang tha nhóm cái nào tới tại môn đàm bay ban chụp chung quạt ấy chứ ắt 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 ấy tới tiền quạt này tới nơi cần tha cầm lang có thẹt thòi ha nhóm cái nào chỉ liệt ọc cả nâng ban tới môn chẳng á tiền chả cái nào à hãy con cháu tôi cái côn tới tam cõi tiền chả cái nào à sao thuộc về về địa này giờ nó toàn là mặt thành ở đại nó mấy tên cái nào tiền này cái nào này là đài lấy tiền chả cái nào tôi thì à dạng một nào tuần tôi đi chắc xa mình hãy để tên làm tiền cái nào xa chôn thuộc con tiền chôn chắc cô vừa nhôm tử đôi chùm riệp và xa à bây giờ nhôm tử mình gì rừng cái tục tinh thế nhôm ở chùa bà nói thay nhôm tôi cũng bình bồn của sao tôi chỉ cả lơ cầm lặng chất qua tôi vậy thà à vậy để còn tơ vậy để còn nơi mình sùng khăn đấy chỉ biết thở thở tẩu hay chúng ta
có tự đó sự đây là có tự bài chết có tinh chết con cha tự có rụp đằng con này cho nó chỉ cả chuối không cái này chẳng chẳng ăn một tí này ở đây này thôi là thôi trên cho dù khai đang chẳng mà vẫn chỉ khai thì khai bày khai đây thì khai Cái nào pi khai tiền tiền pi pi cột tiền cái con nhóm mình ấy thế cho anh sao hay có chun po chun bon nhóm đá ở bàn sọc sờ bài bàn sọc có tiệp lang cầm lang và lang lang quanh chun bon nhóm chun bon chăm sờ bài mà tới còn mình nhập tới đây chào là thưa chụp chung chúc thanh niệm đàn mừng tiệt tiền thành đồng cái chạy ngay phùng châu và sắp sát thủ cái nào nhóm sát thủ hai tờ rồi thanh năm rồi ấy chui ấy hai cận bàn và xa là hàng một thanh niệm nào tiền nào bon chun bon sát thủ này thế tham ai có miền cầm lang chất cầm lang khăng á cầm lang mình tự tu nhé mà miền cả đại và sao cả sao thực một tình tuần này cầm bị thi dương nói từ đây mình ấy mà cái nào tiền còn hai nhôm xin đi tá tới tam cái đại nhôm xin đi tá hay là tàu tiền đá na tiền chúng ta sẽ nên master luôn chắc group chúng ngài tiền đại sẽ cái group chắc là ta chúng ta tới đại tiền chúng ta tới tháng ngày mà phải buôn khai mối tiền nơi sau biệt tập tiền tiền ấy nhưng mà vẫn khai khai bay ra mà muốn khi ông cái na mau ngày đọc mối khai bấy đôi nhưng nhôm li li đại tiền khi ông cái na tới chụp pi khai đại tiền mà chồng nó à cái má na mau tiền vẫn nghe thì đọc một môi đồ này cái nào trong cái nào nó à màu ngày đặt muối nhỉ cái nào má tôi nghe thì pi mà vẫn nghe đọc một môi anh mau tên đi anh nhau để nạt lòng đây cha muốn tranh mong mà ăn tiền à tuần mới tập bắt đất bằng cái tinh ngày là phần môi đằng đà mong à ngày là đọc mô vào tình muối yên thì em cái nhau nào đọc vào muối màu pram là nghĩa tiền cha nhầm cái nào à chẳng na cả ngày mười cái niên này cái nào sạc tiền thuộc à là mô tình yên sắp sắp văn nào tập hiệp cả cái niên nhau mình ấy tới tới chụp nhôm toàn là sắp tiền cái nào tiền ở bộ quân tiền anh ấy trong cái nào xong cho rùm nông ca để lùng cha kru rư bì chanh bì vọt nâng xong ra bộ nhóm cái nào tàng nhôm lý lý tàng nhóm cái nào cái đấy còn nơi ta cho rùm thôi sẽ cái đấy lo cho mọi lúc cha kru đó thằng ngày chụp tệ chật mình miên ca plap đô chật ấy mình tệch lời hơi còn mình miên ca sau nhờ rong tha bà để khẽ nâng bộ quạt để quạt mình miên ốc bà đi say nâng mình miên ca ở chia sẻ sở nâng lộ mạch cổ thì chẳng xem cả ná cô ở miên ca sau sẻ đá tiền cầm lăng ấy mà nó cầm lăng cầm mình miên thế tiền vì bạn là bỏ cầm vì chỉ đường thoa mà đá là bỏ kê đá kê mình miên ốc bạn đi sai á tiền chẳng việc xong hết xong phát bỏ nha tiền cả ná chẳng bà ná xong châu rung bà năng tiền ốc bà con tiền À, nam mô tân đi nha à, nam mô tân đi xin bạc tham à xin bạc ta cũng liên ở rương mình rương chân chân tham à việc cục quan hay không cả cha là nam mô tân đi nha chỉ là phải là một nhóm nhóm đại bạc miền quân là thọ miền cầm lang do đằng lang lang bất bạc quân là thọ của sao là thọ căn bất bạc là nam mô tân đi chỉ là phải là nhóm tăng học miền thôi ơi tham gia đàm miền cầm lang chất căn đặc lang lang nhóm lý cho miền xa hay ta tiếp theo như tham gia tập đăng ấy miền này nhóm sinh ta miền xa hay ăn na chơi người tiền ta cái na nhom cái na đôi ta khnien chẳng ai tiền cha cái na chạm chuột lụng cha tiền năng miên cái na tiền tại cái nhom cái na xong chứ ba phần tài tại đó luôn đó miên xây vạc nhom cái na này tới chỗ riêng tới tiền cái na còn tham sát chỉ kiện tâm năng lụng cha kêu chia tâm năng tập phần năng tiền cái na đã tham năm đã em chui cầm na lang có tiền thời gian và xa cái na còn tôi sa vội thuộc nhóm sản tiền cha phẩm nhóm cha mà tham ăn á nhóm tham lư nào không năng năng sẽ đáp à tham tư ta tuần này chào nhóm số bài chung một cái tiền và cũng cùng là riêng trong hai nhiêu ấy tham dự rồi sao nào tiếp chào mừng ai không mua cái chồng nhôm tơ chồng ơi mua cái chạy nào tròn thì nhôm bao phục làm vậy à nhôm tơ nhôm tơ cái đào nào thành tiếp đó cái nào sản thôi nhôm anh là một tên đi chẳng sống sự vật cái nào việc à chẳng tôi cầm đàn không ở các nâng đai đồ chiếc nâng đi về xây và lọ chiêm nhầm cái nào xong tầm nàng ơi trong cơ sở tiếng mũi nâng
miền chất tầng ọc nè nâng cơ thả xong cơ rộp nị môn anh chơi lộp mật cha nâng mật bật thoa tầng ọc chơi nị môn tàu bọn cá rùm khá nè phơ nơi sẽ đây là ọ rùm khá nè nâng sọc dương tầng ọc nè tàm nâng mần mẹn chơi bọn nì mần mẹn chơi rộp bọt nẹ nà tê cư rộp bọt dương tầng ọc nè lộp chạc cừu bàn miền thị đại ca chăng cơ nà chẳng về đại lục cha kru trơ ca ở chmua trơ ca at trai khnyom kana nang pa ken tam messenger chien cha kana và sẵn sàng chăm ai khu môi chăm bậc môi cái trẻ tông và cái trẻ ai cho chụp nhóm toàn là nè nó chăm trẻ tông hay tâm mấy tế quả chuột kana và tiền sẵn thâu nhóm sẵn thâu an kana ở cái con tiền nhưng mà thua anh cũng được nhưng mà ở mà và sẵn thâu kana xong phai cũng lục cha kru nhóm ta mà cho nhóm ta kana anh chơi kana nhóm ở ấy thế tiền à kana mau chụp về thôi à mà tôi bật ai đại tê cái nào sao thôi nhôm chôn bon chôn po nhôm ở bàn bà ta bàn sọc sờ bài đang ai bình tê cái sao nào thôi này chăm chuộc bon tiền bật tôn áp bon ca nên ở tại na thế tiền sao ai thôi tê na à con nhôm mà ok con chôn bon chôn na po na nhôm trong pê biển bật chân dân dù sọc sờ bài na à con cái nào xong cho rùm môi phong chắc ru à mù tới cái lạnh thầm mây nâng xong mọi bàn xâm rạch đôi chắc đây bật na xong mọi bàn sọc xâm ra ơn tiếp tham nên xong chân rồi điện tiếp từ lại để cái kể ở nào thân à con cái nhau mà nào đây cho nhau tham năng vẫn cái có nào bao giờ cái nào miễn chân trợ chắc cái nào có ọt bọc băng chào đây cái nào chế sắp chia diêm to su riêng to từ tiếp hồn áo sau hồ ta áo sa hàn chư sao thôi nhau sao áo thôi sa nhau cho à tê con nhau à con cái nào cái nào cái nào ắt ấy chắc tê là ta con đang cho hay xong cái mình nào chia sẻ nhôm nhôm đây mình bán miền xa và con đang phục màu màu về trong cái làn đại hà nhé con đó khnề chăm sóc về bán chăm sóc thiết kế cho xây để tất cả nhôm nhôm thông miền ấy nhôm xa ấy ở đây nhôm thông chỗ đấy bên ấy tiền xong ăn một này thế lẽ thực chất bạn thực chất đây đang là đang cầm láng chất ở đây cái than đang ạ có sao bị bạ tiền hay ê ạ à thế sao tham à đường gật à có sorry bà ấy à thế đường ấy miền à có sorry bà ấy à thế tham à gật khóc thì nhôm ta à miền ấy tầm nào tầm ta vì sạch cái đây là o dương vị tích cái này dương vị tích phần này thì miền à có sorry bà ấy miền đường ấy tục tô mình nói ấy à thế à ai dương có vì mình chỉ ấy đấy à xăm rôm rồi chả chơi còn lại những cái para còn là cho nên nó về phần năng cho tôi ta sẽ thay phần năng dùng bàn bồn bàn cơ sở và cơ sở phần năng miễn là cơ sở lấy phương xin bảo mà ở khởi nhà cơ sở hơi anh ta sẽ có đây là nó việc tích dân về miền chư chọc chạp ấy dân miền được cả rừng là tất nhiên thật mấy đời thầm ai chìm riêng chóng đó thà thầm ai chỉ vật chạy sẽ đánh cái rồi khăn nó có mà cậu ấy đang có tập bạn đã rừng đang ấy về mình thông qua là ạ có sao lại thoát tôi tập vĩnh chỉ đường về giao tràn sắp xa bạn thì đang qua mà nó cần để cho bạn hay thơ tầm nào tôi tiết cần để cho bạn lo còn đang ấy thảo nhôm thả ạ có sao cả ạ có sao ta rừng ấy tôi không biết nào cái thả ấy phong cả bật tôi không biết nào cái thả ấy rừng còn lại nít cho đi ông tớ vì mình miên rương ấy thế nó đổi nhôm mà sao ra sao rị sao ra sao rị dương vì tôi vì mình rồi luôn dương còn đang ai mình à có sao lại thế cả dương vì muốn dương kịch tha cái châu rùm đợi mai chìm riệp chăng cào thân ạ dương cái sân gia châu rùm cho ra nó nhau chui dần này chui dần nô đà mà lỡ cái chụp bên nhau tới cái bạch cái chụp ở tới và nông hai đạt mà hiền ran hiền rốt và lại nhấn slide tha và bật đầu bàn nó đòi tha chong đòi sa dùng para tha tục chất kế cả bàn tha cái chuôi tha cái châu ruộng sẵn sàng sẵn sàng tưởng ở khnề ruộng tưởng quạt phòng đài
đầu về mà đào màu này thì chụp ở tớ là chụp ở tớ bên đầu bắt tục tờ lơ khăn nia dương và đăng sắt này hay bà nâu tờ khăn nia dương và đăng sắt trong bị môn má dương sở rê rô cả lại là o bà ta rô cả lại xong mày là o ấy đấy xong rùm tờ tờ mặt tiếp khăn nia dương tờ trâu tăng bị nông mà mà lê tính là khó khó cả lại nhanh ở bây giờ khó nó khó trong năng tế chúng ta sẽ rộng mở bánh cái admin ấy cái chụp chỗ rùm dương tờ mình rối cho trọc tới phần nào ấy. Hãy đôi chim riệp chứ dương mà khai ran tàu phẩm môi phẩm phân quan bà chăm khai nó chỉ đường mối hay nơ à tài sập mơn còn non đấy chỉ đường mối tiệt bì nế đường đại dương tàu ăn rồi hay dương tàu mấy dương tàu cả sọ chù rùm mà kia chù rùm bằng nó hay miên tật khả dương phần nắng tại sao lạp chẳng bàn nó nhôm còn miền bờ xa mình nó ngặt má sao ở rầm thành trong quê sơn lạ hay mà phần nắng thì ở đây thế chị bật vì sao chị ấy tới tiệt tới tung cầm lang dương khnề dương đăng hay là đăng bang cầm lang nó và mà anh sẽ đạp sano mình mới và mà nè tầm nàng cầm tầm nàng cầm mẹ mình tầm nàng mà nè pì nè nhôm lý lý mẹ mình nè quạt nó cầm cua xa quạt tầng ngõ nhôm sunita krom krua sa nhôm sao ri mình nhắn mình nè mình đang ngồi nhôm mà mình đang ngồi nhôm thùng hay nhôm xem xe nhau không đang tiết bị sạm đưa nhôm sực thương tầm nang mà krom khne quạt nông tầng mà côn chào quạt mà nhôm ẩm rớt mà đai nhôm ẩm rớt nhôm sivan nhôm xem xem chết đại châu ta mà dạ quật năng chẳng căn tệ chấp bạc loa căn tệ sạc quán khả dương căn tệ chấp bạc mất lọ khả nông kriya kera hay chấm mơ kriya kera năng rốt chào khả nế nông đăng hay bà tha kriya kera năng căn tệ mơ sạch đạp xâm đầy phụ quật bà mà năng máu năng sạc quán là mất lọ chẳng sợ rộp sẽ cái đấy mà nhóm thông thả ạ và sao vì bác và thả tập bản thả đợi mơ một khơi nhạc và sao vì bác à, thả mơ khơi môi thả sẽ cái đây là ó về tích như tôi mình rùi thay nhóm sinh lý ta miền và xa hả mình hãy thả ạc miền ổng bạc được xa các bất ạ thả nói tí đi để dễ đòi chùm phố đó là thả miền bầm nón thả chùi phụ quản năng ai chùi phụ quản cái này nó chết thô, cái này nó riêng thô bàn bà giói bà hai nhôm nhôm dưỡng nắng ấy quạt rô sô bộ quạt ra ngay sẽ ếp xếng quạt khóa hai quạt khóa rừng nó ngồi ngay rừng trọp sẵn bạc quạt rừng sẵn mặt tập hiệp quạt ngọt miên đó bàn cái này nó quạt rơ ca riêng thô thì cổ mau tập bố nó riêng bàn mà chân nằm đai การเป็นนู่นละเกละกะฉลุเนี่ยคลาเจียเนี่ยคลาอะไรเนาะก็เรียนดามาดากอะไรนี้ก็ชบเรียนอ่ะก็ชบเรียนเตอให้ก็นักเคยทำไปให้เจียก็ตอนนี้ก็เรียนวิ่งได้ก็เรียนวิ่งตอนมาสระปีมาสระไม่เนี่ยบานไปเจียถ้าก็ชบเรียนให้ก็ตระอัตรกาเตอัตรกาเรื่องเรียนเรื่องสอนจังអ្វីដែលចង់នៅក្នុងទីនេះមិនមែនរឿងនៅរឿងអីផ្សេងទេការពិតទៅគឺកន្លែងហ្នឹងទេកន្លែងចង់ឲ្យពួកគាត់រៀនមួយហើយអាត្មានឹកឃើញពួកគាត់ហ្នឹងកិត្តិយសអីអញ្ចឹងពួកគាត់ជូនខ្លះទៅទៅកាលណាទៅអញ្ចឹងទៅវាមានសត្រូវវាមានមិត្តពេទ្យជ្រាយអីអាត្មាទេឌៀលគាត់អីអញ្ចឹងទៅគាត់កិត្តិយសគាត់បានអាត្មានៅក្នុងន័យថាអញ្ចឹងទេไอ้บานเรียนโทบานไอ้ให้ยังประเปิดเตอรู้ตัวเจตเรียนมวยคนนี้ตั้งนะนี่เจ็บบ่มนองคนตาด้วยทำไมจะมาเรียบจังอันทำไมบ่มนองผมปัญญาก็ได้มาจากลวงก็มันเมียนบ่มนองมวยยังพองก่อนบานเกิดเปียไว้เดี๋ยวยังเกิดชมพูก่อนพองยังก่อนมันบานกระรุบเอาไว้เดี๋ยวยังกระรุบก่อนพองมันจังอันเมียนไอ้เจ็บปัญญาให้จังញោមធំថាអកសលិបៈកថាតបនិធម្មថាអភិសេចក្តីល្អវិតិចហើយរឿងកន្លែងហ្នឹងដែលថាជាកំហុសអាត្មាកថាបានណាកន្លែងគេសន្យាថាជួយជួយជួយជួយគេឈប់វិញអស់
bàn dường chẳng con tá tham gia thả đây thế đôi chim rìa bờ xa chẳng tiệt bọt sao tiệt cá squal không nhớ cần cho bà chẳng châu ruộng phần nắng hay nhom nhom chơi miền bờ xa to mặt tiền thôi Sống chật chỗ thôi làm chụp thơ chụp tầm ra ai đường nhóm mạch hay được gặp to tiền từ đây chỗ ruộng là tôi chụp thà nên chị riêng chị sao bà đó có prom tập tú lại chỗ ruộng đó sai cái nào mô to tâm tiền nghiệp không chắc rù cái nào nghiệp văn năng này tiền à, sao thôi nhưng sao thôi nó còn chẳng mau nhưng coi chẳng đại hai hay chun chỉ đầm đằng đại hay xong ở chia sẻ mà kết hạ à, đầm đằng này mình chỉ lo xâm nhôm tổng học như thế nhôm kết hạ chia rường hay ruột nạ chia rường áp của mẹ cô lấy cha này và nó má không cần đá mình men chia rường áp mẹ cô tế từ bốn tha mình phạm đá phần mình phạm mấy về sọc về sờ bài về trời cá phạm rùm sọc rùm tốc hay rùm sọc hay là tốc hoặc rùm chẳng mình liên ai cầm bán không nể sao ta chùm riệp rồi mà xong qua tha thì cả chỗ rùm bao nhôm tặng ọc hình hay bây giờ tha chỉ cả xong mà chia sẻ nhôm đá tha anh chỉ cả xong mà chật bà mà khóc chẳng tới hay hay cũng mà cũng họ nó có miền rừng có sang cũng họ ấy tết rồi cả tụi nục chật tha cái chuối cái chẳng thôi còn chẳng tới hay trong ban là tham mà mình phải chụp này cả rồi chụp nuôi khoảng cái tham tiết tham mà rồi chụp nuôi ta non dơ nó có bật tập khi dơ tàu còn nắng hay cả lần này pi là tham mà từ ruột ngày là cốt nồng nâu từ từ ruột tham mà xa nhóm tìm mối bà sân chìm miền nhóm là cho mua ao chạp chạp ở năng lượng bàn vật pháp hay bà mình bán và hai chị dàn du mà chân năm pi chân năm tiết năng của bà tư chị bà còn lại đòi xa ca sinh xong thạc đi ca để nhóm chỗ ruộng tầng ọc nế hay năng mà đọc xa rai rồi đầy sắp miền là tập hiệp tam tầm lại bỏ chớ hay chạm tầm bìa sinh là ruột ai là mồm nắng chỉ miền tì tàng sửa loa dạng dù và chỉ năm rưu bì năm tiết dạng dù nâng phục được tập bài nâng bán hay bà cả lần này bà có miền nhau chỗ chung bộ áo còn mình sẽ không thế mình không tạm biệt nè chỗ thế chúng ta bà ọt biệt nè chỗ dạng dũ bị sinh năm tiết dương biến còn lại và dương vượt và còn lại thì rồi ngay đây đang tầm bài buồn đọc mờ đang miền ta bình dương toàn bản cực về trong dương miền thầm ta bồi bồi mờn bồi mờn trong đây buồn đọc mờn toàn bản này trong hai chữ bị sinh năm bảy sinh năm tiết bị sinh năm cho mình nơi du đá mà nâng rồi đầy sắp hay đọc sài vừa sinh nạ sinh nạ vừa ấy phụ ai nơi chỉ bỏ tiền bà này chẳng bây giờ tôi ruột tuyên chẳng miền hạ ô tàu nâng ăn miền có trai ăn miền sẵn khâm nơi ăn sài nâng kê nâng rõ hốt này hạt chẳng này chỉ trâu ta miền hay miền nâng mình lùm bạc mình có nào cả hai đấy mình trâu thà từ phân từ rô là ni từ rô là nô hay vừa tham á thì mà điệp lại smart trăng nhau ca bất à tham á mau tầm nón ta ni tham á mình vẽ quan rừng co sang rừng ấy chẳng tê tham á mình chỗ chật vừa thằng tê rừng thổ sắp phát ta bị chia về mình ruồi nó sống nó chia về mình ca bây giờ mình thơ bây giờ mình cho mình miên ấy khả năng năng thơ cả thế ưu tiên họ bà con là cung nơi thơ mà đa dân đại số một kê đôi chân kê vô ngày nay các bạn đã sống đây làng cho bạc làng khốt kê vô chẳng qua là tham tiên tia còn lại nhân tha trâu tầm miên dương tầm nàng thì rương thông năng ban về tờ ruột nếu cho bạc khó thì cho bạc sổ dương không ấy là tham mình được bỏ rương năng tê chẳng
vì trâu tật phơ nâng ai bà mình phơ và bật tàu về mình bàn cá bất vị chè bà tờ rô bà dìa bà chạ tờ rô xây nà ai bà sma ai bà sma thơ cho mùi dân khá biên tê nhau mai khá biên tê cộng đệ thả mai chăm nè bà đăng tê cá bất ạ thamai mân chăm phơ tê rường ai phơ tê sở rốc sẽ cả đây mà vĩnh và bà ấy tê nó khơi bên lưu thành chẳng chẳng mình ao à ô từ đầu nông đằng ngày nè bạn xây bạn xây bạn xây tê hãy thưa thầm mà đa chẳng nó phần bị chạy chôn miên chôn bần miên châu chân nam miên cả tháng tần châu chân nam toàn toàn trầm bực em mau bình miên mát mau bình ngày đọc vào mỗi khai bấy khai châu chân nam nóng nâu và lại tôm nóng tớ đã tung sạc sân nam mùi bì lại trang Facebook mà nhôm tớ thơ rôn tội mùi mà nhé cái đồ miền nhôm này mà nè pin nè thọt nó phục hai chút nhôm đôi cả chùm nhiều người chỉ đạo tớ nhưng ngay hạ nằm mô tình yêu đang chăng mình ấy tê còn là chùm nhiều nhôm chăng thà ôi tôi mình đang có tớ đây nè để lục chạc rù vô cả thà ở đây dạng du nhôm xanh là dạng nhôm dạng du bì chân chẳng du phát nâng miền tì tăng bà dương với nhà rồi đây sần nê mà là mồm nâng thầm mà bìa là thầm mà chết vơ bây ban đây mình ấy bà đạp bà đa chiêng dương ấy miền tăng ốc chùm đi mình uột an ấy mà vơ cả lai nâu cả lai ấy nâng nhông khơi sạp ấy khăn nông tốt khăn nông ấy thầm mà thơ ban tăng ốc sạp mặt tập hiện ấy vơ khnạt và phần nắng ắt bạch sông chập bạch ắt bạch sông county city et miền đất của quan lưu của quan ai nơi tầng na dân rồi đây nè đại miền ở nông hai sáp tầm đẹp thì vô chỗ đâu còn lại nhân tới thì ta sẽ tha mình ấy thì chẳng cùng bà rầm rừng ở nông trâu tại đó sẽ chia còn lại vạn dương ba là lấy vạn miền chúa hoa em toàn miền thịt ta tôi chỉ đổ thành chúa hơn mình đôi nào tại đại đấy nè mình lúc ở miền phía là chẳng sử dụng cái đấy mà tôi chỉ ai nhau mà chế ba cho càng đầm miền cầm làng chết phần tự học nề làng nè phần chương môn tích để nhóm sử dụng trong miền phía nhóm còn phần không chương môn tiện mình thoi và không chương môn tiện bởi tay mình đặt khá thả thấu tập bà khom nhô mấy cổ rục khní ở trong mình đê phần này đê đôi chìm riêng thằng thằng qua khní ở khăn ông kìa kró sẽ bỏ lỡ khai cả đất mình lâu nâng về khu khả đất hai nó đã bỏ mì hai phần trăm bờ mơ nâu bỏ mạng tâu bỏ mạng đăng á nà thầm á khem gà ná sẵn thâm thân nơi tầng ọt thì cho mình tự nà tê trong sự học này đang còn đang cho học quân học quân phải cùng đi xem học của để sao phải cùng phải cùng liệp chakro na thoại cùng liệp ông chakro.